daamid ja poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate. Te kuulete, vaatate, saadet numbriga 300. See on see aastavahetuse pohmelus ikka peale. Ja. Ei, see oli lihtsalt erutus, see oli nii suur. See... 300. 300. Virilikus peas kuskile. 300. 300. Ja siis tõmmates samal ajal, et peaks paljad igised mehed podcastiga salvestama. Jaa. Saksaidele 300 on selle jaoks ideaalne. Ja. Seda ma mõtlesin. Crossover. See oleks crossover episood. Kahe saate inimesed tulevad kokku ja räägivad sellest filmist. Mm-hmm. See küll maadlust ei ole, aga me kõik teame, et tegelikult spartalased harrastasid maadlemist. Vabale. Mm-hmm. Oma vahel. Jaa. See on maadlus, aga okei, okay, igatahes. Üks maadluse vormidest. Jah, täpselt. Maadlus on veider asi. Jah, see on ju klassikaline, et väiksed lapsed lähevad vanemate magamistuppi. Mis te maadlete siin? Mhm. See on see intense mingi flashback. Ragnaril oli küll siuke nagu, fuck. Wow. Tuli just meelde, mida ma üleile nägin. Going on a ride again, nagu Jesus Christ. Nagu te jutust aru saite, siis meie podcasti on juba eksisteerinud 300 episoodi. Kui me arvestame siia veel ka muu pudi-padi nagu spoilercastid ja erinevad saated nagu Toki Toki Looserite klubi, juba mainitud paljad igised mehed, Carry On, siis on tehtud rohkemgi podcast nende aastate jooksul. Kui palju? Rohkem kui 300. 300 plus. Ma lootsin, et see number välja võetud. Ei ole, ma ei viitsin vaadata. Tegelikult siis tuleb ju mingi 400 ei tule vist või? Ei tuleb vaata. Vist ei. No ütleme mingi 350 äkki vast tuleb. Okei. Ma arvan. Oota, mitme saada üldse Loserite klubis on juba? 30 või 30 episoodi on olnud, aga viimane episood oli 29,5, nii et... Ametlikult 30 ei ole veel. Ja siis ma ei tea, palju tegisid mehed jäid vist mingi üle 10 kuskile sinna pidama. Ja siis Carry On oli meil ainult 4. Jah, seda ei saanud rohkem teha. Meil on sai tegelikult, aga ei olnud vaja. Ei olnud vaja, jah. Me lõpetasime õigel hetkel. Nüüd on vaja lihtsalt leida uusi ja huvitavaid saateid ja ideid, formaate. Maailm on piisavalt kires veel jaoks, ma leian selle kindlasti. Mulle meeldis, ma ei mäleta, mis film see oli, aga oli mingi podcasti sari, kus nad vaatasid ühte filmi ja siis igal nädalal rääkisid sellest. Ja siis nagu iga kord avastasid mingi uusi nüantsi selle juures. Sa mõtled selles suhtes, et igal nädal oli uus erinev film? Ei, üks ja see sama film. Nad vaatasid seda igal nädalal. Igal nädal uuesti. Ja rääkisid sellest, jah. Ja iga saade, mitu saade siis? Ma ei tea, minu mõelest oli ikka korralikult, aga noh. Teed 20 saadet iga nädal vaatad sama film uuesti vist. Müritin... Die Hard viite vaadata. Loodan, et see oli mingi, ma ei tea, mingi Peeladari, mingi Satan Tango, mis kesab 7 tundi. Rääkides Die Hard 5-est, siis korra sai alustatud ja pärast 15 minutit sai see film kinni pandud. Ma rassisin seekord lõpuni. Issan tema. Kui ma vaatasin kõik 4 filmi ära, siis ma mõtlesin, vaatan sellega lõpuks lõpuni. Nii. Pärast esimest 20 minutit oli nii raske edasi vaadata. Mm-hmm. Ja siis ma vaatasin edasi. Ja see oli esimene kord kogu selle seere uuesti vaatamise ajal, kui ma võtsin mobiili kätte ja siis tegelesin muud asjadega. Siis see oli täiesti mõtetu, mis seal oli. Mm-hmm. Ühes kohas, kus Bruce Willis seisab seal Venemaal kohtumaja ees. Siis see nägu, mis ta lees on täpselt siuke, et mulle maksti fucking palju raha, ja. Aga ma ei viitsi seda filmi teha. Ja see nägu oli tal veel aastaid ees, on siiamaani. Pärast seda filmi tegelikult hakkaski tema aga kõik tegelikult peale. Tänu sellele filmile. Ma ei tea, kas tänu või pigem, ma ei tea, kas tal on mingid võlad või maja laenud või. Ta on umbes nagu Nicolas Cage, ta pole veel nii hulluks läinud, aga ta teeb... Kui sul on lõpuks otse DVD-film või otse VOD-film, 50 senti, kes sa tead, et su karjäär on kuskile jõudnud ja see pole hea. Tulles tagasi selle podcasti juurde, siis selle nimi on The Worst Idea of All Time. Uus Merema koomikud Tim Batt ja Guy Montgomery tegid seda. Sellel on siuke viis hooaega. Ja iga hooaeg koosneb siis sellest, et nad aasta jooksul vaatavadki ühte filmi igal nädalal. Mis püha taevas? Esimesel hooajal, ehk siis esimesel aastal vaadati Grown Ups 2. Ilma, et esimest osa nähtud.
Siis teine hooaeg oli Sex and the City 2. Oh, issand. Kolmas hooaeg oli We Are Your Friends. Ah, see on see Zac Efroni mingi... 2015 draama mingi. EDM film. Zac Efron, jah. Siis neljas hooaeg, taaskord Sex and the City, esimene osa vist. Siis on siin Emergency Season, ehk siis kui Uus-Meremaal oli eriolukord. Siis neil oli 9 episoodi pikkune hooaeg. Ja siis iga 3 päeva tagant vaadati Home Alone 3. See pole isegi halvem neist. Selles suhtes jah, et see on aga nagu see täpselt piiri peal. Vale. Jah, aga Home Alone 3 on selles mõttes nagu ideaalne sellepärast, et ta on äärmiselt halb, aga ta on nagu entertainingly halb. Uh-huh, kui sa vaatad Home Alone 4 või siis seda, mis iganes see viies episood on, siis need on lihtsalt igavad. Igave siit. Jah, et need kolmanda puhul sa vaatad, et hei, siin on mingid superkriminaalid uh-huh. ja siis nad ei saa isegi üle aia hüpatud korralikult. Jah. Ja, esimese filmi puhul oli teise filmi puhul oli see usutav, see kaks jabu olid lihtsalt kurja tegijad. Ja pärast mm-hmm. on mingi issesed ära, siis ei saa lapsest jagu. Okay. Ja siis tulles selle podcasti juurde tagasi veel, viies hooaeg algas septembris 2020, nüüd nad muutsid valemit selle asemel, sama filmi vaatavad nad erinevat filmi samas seeriast ja nad võtsid siis ette erootilise filmiseeria Emmanuel. Ah, jah, see on... Seal on mingi 50 filmi. No täitsa võimalik. Ja me nõel oli väga populaarne Eestis 90-ndatel. Tean mina, Jaak Ilmi, diskoja tuumused. Ainult sellepärast, et ma olen filmihuviline. Ma pean teadma seda kahjuks. No, ma tean, mingi filmi põhjal mingi tajal võiks vaatama. 50 osa ära ka vaatama. See on 50, tegelikult mingi absurdne arve on neid filme. Bla bla bla. Äkki ma leian selle ka varsti üles. Igades, eks siis meie ülesane uueks aastaks ongi siis, et teeme podcasti seeria, kus me iga osa räägime Emmanueli filmidest. Ei, me mängime kõik sama seeria mängu. Porno mänge hakkame porno mängima. Mm-hmm. Alustame sellest. Karl-Alari Varma, Mirror oli see. Mirror, jah. Täpselt, jah. Jah, see oli hea soovitus. Seal oli vist mitu osa nagu nii ka. Täitsa võimalik, ma ei tea. Siis teeme sama moodi. Mängime sama mängu iga nädal läbi ja räägime iga kord uuesti. Jah. Ma arvan, et me annaks vaimselt otsad juba üsna kiirelt. See peab olema mingi, jah, see peab olema mingi siuke läbitav mäng, ala mingi 6-tunnine mäng, mis sa teed iga nädala. See on siit palju alla, võtame ette. Ja. 60 tundi ja... Mm-hmm. Ei, tegelikult see on hea mõte, võiks võtta mingi lühikese siukse normaalse mängu ette, mis on nagu mõistlikul ajal nagu nädalaga läbitav. No, mis on piisavalt nagu meelt lahutav, mitte ei ole mingi siuke. Millest oleks ka nagu, et on piisavalt halb, et oleks midagi rääkida ka. Mm-hmm. Kuigi ta ei pea otsuselt halb ole. Cyberpunk. See on liiga pikk. Mm-hmm. Ei ole, põhilugu on 18-20 tundi. Jah, lihtsalt jooksed läbi. Yeah. No valla ala küll ei viitsi, et mingi, mm-hmm. mul tuli mingi 50 tundi. Kus juures, mängude juures räägime, aga põhimõtteliselt, kui Cyberpunk läbi sai, siis oli küll mõte, et... See on ideaalne üleminek mängude seksioonile, mis täna on kohe esimese asjana mitte kommentaarid, sellepärast, et kommentaar on liiga palju ja ma ei viitsi nagu... Ja 300 puhul saate vastupidi hoopis. Teeme asja värskena. Ah. Mm-hmm. On ikkagi episood 300. Ja sellega tulenevalt... lubame kohe alguses ära, et hiljem ilmub boonusepisood 300, kus me reaalselt vaatame mingi filmi 300 ja räägime sellest. Jaa, sellega ma olen küll täitsa nõus, ma ei ole seda vaadanud. Kas ma vaatame teist osa ka? Teine osa ei olnud nii minu eest nagu ma nii. Ma olen eestada siia maani. See oli selle on teine osa. Selle oli see 301. Ei, ta oli mingi 300 mingi something. Rise of Warriors. Ei, 302. 300 kool on mingi asi. Mingi kool on. See oli vist prequel või? Rise of an Empire. Jah, see oli jah, prequel kreeklastes, kes võitlesid siis selle Xerxesega enne, kui Spartas. Põhimõtteliselt tegi ta pehmeks. Jah. Kui ta nägi päris tuus välja trailer põhjal. Jaa. Kästi. Ja see oli ka Liina Heidi mängis. Oli küll, jah. Ainuke põhjus üldse, et ühte filmi vaadata on sellepärast, et Liina Heidi on seal. Mm-hmm. Igatahes, videomängud, me räägime neist. Allan tegi Cyberpunki läbi. Ja. Minul on see ka läbi. Ma olen nüüd tagasi läinud sinna. Aga ja, mina tagasi ei läinud. Jah, räägime sellest. Siuke väga kahetsi arvamusi tekitab mängijatkuvalt.
et isegi mitte see, et ta, ta katki on, see ei ole isegi nagu enam mingis mõttes probleem. No, ta on probleem selles suhtes, et sa ei saa mängu võibolla täiel rinnal nautida, aga ütleme niimoodi, et see narratiivne lõpp nagu vajus ka ikka kolinal alla, et kui see nagu selle momentini, kus sa lähed point of no return, ma ei tea, kuidas see eesti keeles oleks, siis mingi lõpp, no põhimõtteliselt lõpppunkti, kus enam siis nagu jätta mängu tagasi ei saa tulla, et siis sealt alates lihtsalt läheb mäng nagu narratiivselt täiesti alla. Mis see tähendab seda, et seal tehakse nagu valikuid, mis on täiesti no, narratiivselt vale, et selle kohal ei lähe kokku mänguga või? Ei, selles suhtes asi ei ole nagu valikus endas kui sellises, vaid pigem see nagu lõpp tulem, ehk siis see vahet ei ole, ma tegin kõik kolm lõppu ära, mis mulle anti ja mitte ükski nagu lõppkokkuvõttes ei olnud nagu erinev, vaid see lõpptulemus oli nagu sama. Siis mul oli nagu küsimus, miks sa teed nagu mitu erinevat lõppu, mis on lihtsalt see, et kuidas sa selle nii jõuad, on nagu... Ja seal on nagu tee peal on mingid huvitavaid nüantse, aga nagu see idee tasandil on pigem pettumust valmistav, et nagu see on siuke oh, siuke suur lahe seiklus nii-öelda ja siis niimoodi nagu saab otsa see. See on siuke Aga kas teekond sinna, ma mõtlen just nagu loo mõttes oli äge ja ainult lõpp oli pettumust valmistav või siis juba see teekond oli ka ette siukse mulje, et ei siit midagi head ilmselt ei tule. Ja see on nagu nii ja naa, et kõige tugevamad elementid on pigem seal kõrvallugudes, kui et selle põhiloo juures. Okei. Okay. Tus vähemalt midagi on ühis Witcher 3-ega. Jah, selles suhtes, et noh, nii palju kui ma neid kõrvalmissioone sain mängida, mis mul lasti mängida, et need olid ikka nagu palju huvitavamad, kui see põhilugu ise. Et äkki ilmselt vastake selle küsimusele, kas ma olen endiselt nagu 20 tundi mängida ainult, ma pole üldse edasi mängida. Kas põhilugu räägib ka ainult sellest, et ärge vastake selle, ma näes siis. Ah, okei. Okay. Ära siis, küsi siis ja me julgelt. Just antes, et teie reaktsioone näha umbes, et kas põhilugu ongi ainult siis Johnny Silverhandist, et mis tema missioon on nagu? Kas su tegelesele on ka mingi suurem teema või see kõik kannustubki ainult siis Johnny Silverhandist? Kas sellele võib poliitkorrektselt vastata? Ei, sa ei tohi vastata sellele. Sa võid nagu üri ratas, et ajab mingi tilgat. Ma arvan, et me peaksime kõik ühtse eesmärgi nimel töötama ja hoolitsema selle eest, et tulevastel põlvedel oleks hea elu. Ainult nii saame vabaks. Korona ikkest. Okei, okay. See oli... Nonsense, aga jah. Jah, see oligi täpselt. Nagu ja see on ka mängi ja soovitan sul võibolla siis kõige rohkem, et mängi kõrval asju. Ossa, putti omkin. Kõrval asju? Jah. Okay. Sa saad sellest mängust 100% nagu hea kogemuse, kui sa mängid kõrval asju. Põhilugu pigem on siuke, et sa saad sellest mängust siuke 45% okay. Ehkki. No jah. Kahjuks. See on siuke, jah. See on siuke so and so, ma kirjutan paras jagu arvustust ikka veel pooleli. Aga teie, ta on, jah, vastuoluline. Teie jutu põhjal ongi siis selline mõlje, et see peale selle tehnilise haibi, mis toimus, no mis ei vastanud üldse tõele, siis nagu story osas on ka sama teema praegu, et lihtsalt see on ka sõpkane hädine sükkane peer nii-öelda. Ta on okei. Ta on okei, aga ta ei ole nagu see, mida meile võibolla mingi 4 aastat tagasi näidati, mis see mäng oleks võinud olla. No seal ei olnud kindlasti lugu isegi lukus. Aga Cyberpunki teema on pigem see, et tal on nagu potentsiaali hästi palju, tal on ambitsioon hästi palju, aga kuidagi laisaks läheb see üleüldine kompott, et seal kasutatakse mingid kulunud klišeesid ja nagu see küberpungi teema on lihtsalt selline
nimi ja noh, nagu, lihtsalt nagu pigem esteetikas väljendub kui selles, et nad reaalselt sukelduvad nendesse spetsiifilistesse teemadesse nagu selle mängus endas. Mm-hmm. Et taala, et sul on kredi robot käsi, aga teed ikka täpselt samu asju, mida sa teed ükskõik millises tavalises tulistamismängus. Jah, võtad relva ja tulistad. Jah, lähed, vallutame selle baasi ja ajame need pahad ära. Selles suhtes Deus Exis on seda küberpunki on ikka nagu kordades rohkem kui, kui Cyberpunkis endas. Mm. Et lõpuks ma nägin, kui ma kuskile kõrge maja otsa ronisin, ma nägin neid lendavaid masinaid ka, aga need täpselt ongi need, mis iganes meedikud või asjad, kes kohale lendavad, see mm-hmm. nendel on need masinad, et teistel ja neid ei ole. Noh, need meedikud näeb seda tänavate peal ka. Mhm. Aga jah, ei noh, muidugi, eks me räägime selle all nagu uudistes ka, aga eks sõnaga, mäng mõjub selle mõttes veits nagu poolikuna. Jah. Mm-hmm. Mida me lõpuks nüüd teame, et ta oligi poolik. Nii sisuliselt, narratiivselt kui ka tehnoloogiliselt. No seda nii või naa, seda selle jaoks ei ole isegi vaja mingeid mm-hmm. abivahendid. Kas ta annaksid teda lube võimaluse, kui väidetavad siin mingi suve lõpuks või suveks on mäng täiesti uue nagu overhauli saanud ja teinud siin väikest No Man's Guide. No ma tahaks proovida seda nii-öelda päris PS5 versiooni kindlasti. Mm-hmm. Palju see juurde annab. Et mul nagu natukene kipitab, ma tahaksin mängida nagu teissuguse tegelasega, kuigi ma tean, et see nagu väga ei erineks. No sa saad vist jah esimese nagu kaks tundi on, saad võibolla vähem. Aga jah, nagu mulle meeldib see idee sellest, et ma mängin seda uuesti ja see, sellest saab selline erinev kogemus, kui minu praegune nii-öelda run oli. Jah, ütleme niimoodi, et võibolla kõige rohkem, mida ma tahaks uuesti kogeda, on see algus, sest nii palju kui ma lugesin, siis noh, teatud valikud muudavad see, et mis asju sa näiteks saad, pärast osasid asju, mis seal toimub, ei hakka spoilerdama, et ühesõnaga on võimalik teisi relvi asju saada niimoodi, et kui sa teed teised valikud. Et ma tahaks, aga mitte midagi põhjapanevat? No midagi põhjapanevat ei ole, aga mingi, lihtsalt... Mingi võimsema relva saab kui vähe alguses, kui sa teed mingi... No sa saad valiku. Ühe tegelase relva, see. Johnny Silverhandi relvad või? Ei. Okei. Okay. Selle sa saad ka võibolla, kui sa... Võibolla. Vaevaned. Mm-hmm. Johnnyga piisavad. Johnny palun. Piisavad. Johnny okay. Palun, Anna. Palun, Anna. Palun. Palun. Palun, Johnny. Ta on ma relvad õppes ägedat tegelikult. Kui sa annud põlvilid tema juures. Jah. Hologrammilt. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja avastad, et Dildo et paistab tast. Avastad, et see ei olegi Johnny Silverhand, vaid oppis Johnny Sins. Jah, või... Tõsi. Mingi pornostaja ära. Jah. See on see suur kiilakas tüüp, kes Fortnite mängis. Ma vahepeal scrollin seda rangeaiga päris palju ja see meemid käivad läbi, kus on see tüüp seal mm-hmm. kilekas, mingi suur tüüp. Yeah, yeah. Ja siis ma hakkasin googeldama seda meelda ühe lekke vastu. Aa, on pornosta, sellepärast need meemid on naljakad. Okay, mm-hmm. Minu mõelest oli kuskil, noh, see oli nagu hästi imelik ja halb aeg, millal seda nalja teha, aga oli noh, mingi kõrdi Las Vegas tulistama meiega sellist. Ja siis ringles mingi pilt, et palun aidake, mu isa on kadunud, siis oli Johnny Sinsi pilt ja mingi siuke. See oli nagu siuke, I'm going to hell, aga no, that's low-key okay. funny nagu. Too soon, aga no. On point. Mm-hmm. Mm-hmm. Selge. Ühesõnaga, Cyberpunk pigem pettumus, vähemalt hetkel kohe kindlasti. Jah, mäng, millel on jah, väga palju potentsiaali, aga mis ei kasuta seda kuidagi ära. Mm. Kas selle mängu puhul oleks ka vajalik teha näiteks... spoiler cast episood. Ma ei tea. See on nagu... Natukene. Seal on hästi vähe seda, mida spoiler teda. Kui aus olla. Lüikis episood teha mingi 20 minuut. Jaa, vaata, mingi, mis me tegime Limbos oli mingi 15 äkki maksu. Aa, no, et, no, Limbost ei ole ka nii palju rääkida. Jaa. Ma arvan, et Limbost on isegi rohkem rääkida. Aa, ei, ärme nüüd nii... ei, tähendab Inside. Vabandust. Noh, peaaegu. Potato, jah. Pool mustvalge kunstiline plaust. Mm-hmm. Väga hea mängu. Aga samas hea mängu tegelikult, jah. Väga. Ei olegi, 27 minutit ja 29 sekundit. Mm-hmm. Siis isegi päris hästi läinud.
Oota, Last of Us Part 2 tegite ka? Jaa, see oli... Oot, kohe vaatame. Jommai. See oli sitaks pikk. See oli päris korralik, jah. Ah, jah, see oligi see. Mm-hmm. Sest mäng oli pikk ja podcast oli ka pikk. Mm-hmm. Esimene spoilercast, mis videos ka ilmus. 2 tundi 47 minutit. Issand jumala. Tava oli see saate pikkus juba. Jaa, oi blin. Oi, selle ma olin täitsa arustunud, et see nii mahukas oli. Mm-hmm. Aga selle me võitsime korralikult pulkadeks lahti ka. Me käisime ikka päris korralikult selle loo läbi. Kõik chapterid ja asjad käisime ja, läbi. Ja. Et kui tihti lugu on jäänud see sellisteks põhiasjade mainimiseks, siis jah, Last of Us'i puhul läks terve see kuradi skript sinna. Mm-hmm. Wolfensteini oma meeldis mulle tõenäoliselt kõige rohkem, sest see oli kõige insane mäng neist. See oli väga hea mäng, jah. Mm-hmm. Nüüd tuleb mingi üks hull koht meelde endiselt. How the fuck, see oli 46 minutit. Wolfenstein on ainult üks hull koht, see kuridi muud jalgkaint hullud kohad üksteise järgi. Juppe lendab seal kogu aeg. Mm-hmm. Ei no, kui tühti mingi natsi ulme steampunk asja näinud või mängid, et end kõik näinud. Me tegime selle aastal ju eri kategooria podcasti sinna aasta auhindade jagamisse ka. Parim Wolfensteini moment. Nii et see ei saanud olla ainult üks hull moment. Aju kuidagi suunab oma mälestuse hoopis teise osa juurde, mitte esimese. No jah, teist mõtsingi. Mitte esimest? Ei, mitte esimest. Okay. Yeah. Siis teise osa puhul on jah, teine lugu. Ja, see mäletan kõik. Ja. Wolfenstein 2 oli see mental teema. Aga enne veel, kui sa saad edasi rääkida teistest asjadest, siis on veel üks mäng, mida me oleme mõlemad mänginud Allaniga. Call of the Sea. Microsofti eksklusiiv mäng, kus... Kas see on eksklusiiv? Jah, see on Xboxi ja PC peal. Selles mõttes Microsofti eksklusiiv. See on indikas. Jah, üksikisiku vaatus mõistatus mäng, kus sa kehastud Nora nimeliseks naiseks, kellel on kätte peal mingid laigud ja siis ta reisib kuskile troopilisele saarele, sellepärast ta abikaasa läks enne sinna, et naisele ravimit otsida ja siis ta lahendab mõistatusi ja juhtub asju. No tal ongi mingi naha haigus on. Aga siis selgub, mis tal päriselt viga. Ja ma ise seda mängu veel läbi ei ole teinud. Aga ütleme niimoodi, et ta visuaalselt veits meenutab mulle seda mis see piraadi mäng nüüd oli? Sea of Thieves. Jah, veits küll, jah. Et kuidagi väga nagu meenutab Sea of Thieves ja lihtsalt ongi see, et sa ei saa seal võidelda, vaid sa pead nagu lahendama neid mõistatusi. Mm. Ütleme niimoodi, et mõistatused kohati on siuks nagu lambiselt rasked. Mm-hmm. Küll, jah. Et aga... reaalselt on nagu väga tihti on see moment, et kus ma olen olnud sunnitud nagu mingi walkthrough ette võtma, sest mitte kuskil nagu ei mängu siseselt sulle ei anta isegi vihjet, kuidas peaks seda lahendama. Mm-hmm. Noh, seal on vihjed, aga teine kord on mingid asjad. Seal oligi, noh, ma usun, et see ei ole väga suur spoiler. Chapter 3 oli vaja seal mingi orel. Jaa, nii on mõjale. Ma olin nagu lihtsalt niimoodi, et what the hell? See pead olema ikka nagu siuke väga entusiastlike siukeste mõistatuste suhtes, et seal hakkate jaa, nii, see tähendab seda, see tähendab seda. Oota, mis te pidite orelit mängimisele? See on nagu mingi hästi selline... Klapid tuleb õigesti lahti teha ja nii panna. Kalju sees on mingid suured torud ja siis seal on mingi klapid ja siis pead nagu igal pool käima, kas lahti tegema või kinni panema teatud klapi ja siis vaatame, mis kuu seis on ja kalendrit jälgime. See on nagu igasuguseid väga huvitavid nüansse. Selle puhul mõtlesin kohe, et ma ei viitsi. Ma lihtsalt tahan seda lugu kogeda, sest siin on nagu siuke esialgu päris huvitav siuke põnevik on ju, et mis siin juhtunud on siin saare peal ja kus ta abikaas on, keda ta otsima tuli. Sellepärast, et ta kogu aeg nagu on abikaas on nagu kogu aeg nii-öelda sammu võrra ees, et ei leia üles teda ja siis ta mingi tiimi kaasas, et seal surevad üksteise järgi ära. Lõplahendus on suhteliselt pettumust valmista välja minu arvates. kuidagi lampine oli. See tundub täpselt selline mäng, mis ongi see, et sa algul hakkad seda mängima,
noh, ütleme niimoodi, et need mõistatused, olgugi, et nad on nagu lambiselt rasked, sest nad ei ole halvad, kui sa nagu saad selle lahenduskäigu kätte või nagu aru sellest, siis on ta nagu väga tuus, aga lihtsalt see, et ta tundubki täpselt see mäng, et kuni lõpuni on see mäng üli tuus ja siis lõpp on lihtsalt jälle mingi potist alla lastud jur. Kas seal on mingi maailma muutev mingi twist jälle, mis nagu... Ma ei kujuta, et ma ei ole ise veel seda läbi mänginud, et mul on eelviimane chapter. Tõen ära vastan selle küsimuse. Jah. Et no, isiklikult mul on nagu suht suva sellest, sest ma nagu otseselt ei looda ega eelda selle, et mängult nagu mitte midagi. Minu jaoks ta senimaani on olnud väga tore kogemus, aga nagu mitte midagi võib-olla erilist. Jah. Kuidas me sattusime, sellel oli Game Pass, sest muidu ei oleks mänginud. Mul oli lihtsalt see, et ma nägin, et Sten mängib seda, siis mul oli see, et kas see on tõesti väljas juba. Sest ma mäletan, et sellest kuskil mingi Xboxi sellel ürituse räägiti, siis ma olin siuke, aah, see on juba väljas, okei, siis proovime ära selle lõpuks. Aga see... Kuna ta on Series X-i selle patchiga. Optimiseeritud Series X-i peale. Aga lihtsalt, et jah, see payoff on täpselt samasugune pettumus nagu Cyberpunk põhimõtteliselt. Et ei tasu nagu lootusi kõrgeks jääda. Aga jah, et selles suhtes, kui Game Passi subscription on olemas, siis soovitaks mängida seda. No, ma ei tea, kas ta PC peal on ka Game Passis või ei ole. Seda ma ei ole uurinud. Ma ei ole kursis sellega, mis PC Game Passis toimub. Ei ole nagu vajadust ka väga. Kas te teadsite, et Emanuelist on tehtud ka arvutimäng? Oi jumal. Mis seal teha saab? Oota, gameplay. Point and click adventure. Mida sa pointid ja klipid? The game uses multiple choice dialogues for conversations. Okay. See on juba nagu, ja aasta oli siis 89, nii et ahead of its time. Ja siis on minimängud. Ja the player might also end up fighting with angry husbands and smugglers due to their exploits. Ühesõnaga, minigame on see, et sa loobid naiste trusikud siis. Ei, siin oli rohkem nagu hasartmängud, kaardimängud. Okay. Aga siis midagi nagu see, mis oli see Laser Sight Larry või? See oli võib-olla natuke rohkem. Ralli. Seda mäletan, jah, see oli mingi... Ralli. Ma ei ole kunagi neid mänginud, aga alati kui räägiti teiskasunate mängudest oli see. Full playthrough, 29 minutit näiteks. Wow. No, järgmiseks korraks on... Teeme läbi. Jah. Seda saab üldse kuskil. Ma ei tea, kuskil internetist ikka leiad, aga see on mingi kunagi tossi mäng või midagi siukest Amiga peal. Jah, siin saab suhelda. Oi, siin varjude taga on erootiline tseen. Aga ma olen, et see korrata siia on Raw Fury välja antud. Raw Fury on päris äge Rootsi mängude väljast. Visuaalselt näeb see tuus välja, see troopiline saar. Et nüüd tuleb see The Last Night tuleb ka, kunagi 2 aastat tagasi vist E3 kulutati välja. See 2D-s ükkene neanoer pixel mäng, mille mingid loojad süüdistati erinevates asjades, aga ma ei tea, mis siis mängus saanud on. Näitas TPA. Et ma vist võtan ka ette, vaatan, mis te Steamis maksab. Sa võid kõigepealt aiga, sa ei saanud ju jah, ma pean sellega tegelema, et see asi tööle saada. Kes see ostab uue arvute ja ei tee endale clean Windows installi? Uuel aastal ma ostasin ka, et ma nagu tõmban kokku kõik asjad, mille eest ma maksan iga kuu. Ja mul tegelikult ei ole Game Passi selle jaoks nagu vaja. Ma panin PlayStation Plusiga praegu kinni, sest ma ei ole kasutanud seda aastat ja iga kuu maksan. Mulle meeldis see, et ma sain eelmise aasta lõpus uue kaardi, pangakaardi, mis tähendas seda, et eelmine, mis oli seotud erinevate maksetega, läks kinni ja siis ma paljusid lihtsalt viitsin nagu värskendada seda uue kaardi peale. Ma võin kihle vedada, et sul kindlasti mõni üksik on selline, mida sa ei mäleta ka, et sul kuskil taustal jookseks. Tegelikult see on hea plaan, vaata, kuidas kiiresti ära lõigata juure tasand. No ma ei mingi põhiasjad vaatasin ümber, nagu mingi Netflix, mida aegalt ikka kasutab ja siis Xboxi see ja PlayStation Plus ja need teenused, aga mingi kredi see, no, mida YouTuberid kogu aeg promovad, see Skillshare,
näiteks seda, mida ma plaanisin kasutada esimese koroonalaine ajal, mida ma mingi kaks videot võibolla vaatasin, mingit gitarri õpet seal. Ja siis lihtsalt tiksus edasi ja mingi siuksed asjad. Ja ma vaatasin ka, mul on mingi Google Drive ja siis ma maksan tuleb välja. 3 eurot kuus, et lihtsalt okay. 200 gigabaiti oleks ruum. See on reits, mida sa paned sinna üldse? Mul on pildid automaatselt lähed mobiilist, mis nagu selle, igasugu aastas 2013 pealt pildid on seal. See mõttes on hea koht, kuhu varuda neid. Ma ei tea isegi on... nii häid pilte, et neid kõrdi alles hoida. No see on täpselt see, nagu mul oli mingi, ma ei tea, aastast 2015 oli see iCloudi subscription, et mul oleks mingi 100 või 200 giga ka samamoodi. No mingi 1-2 euri kuus läks, et maha. Ja siis põhimõtteliselt oligi see, et kui mul pangakaart, kui ma kaotasin kogemata enda pangakaarti ära, siis noh, ilmselgelt see canceldas ja siis ma enam seda lõpuks pärast 5 aastat nagu loobusin maksmast. See on väga hea, niimoodi saab lahti võtta asjadest, mida on ära unustanud. Rääkige mängudest. Ma loen palju Emanuelle siit on kokku. Okei, okay, ma räägin siis Call of Duty Black Ops Cold War. Jah, Black Ops Cold War. Ma tegin selle story läbi. Kordi lühike oli. Ma ootasin, et on palju pikem kuidagi. Aga kõik ju Call of Duty on väga lühikese selle... Ei, no seda küll jah, aga kuidagi tegevus oli nendes missioonides nii vähe. Selle koha pealt, et tavapärast on need missioonid nagu laiali jaotatud, ütleme suurema võibolla või pikema ala peale pigem, kus on hästi palju tulistamist ja siis läheb nagu story edasi. Aga siin oli just vastupidi, et ta oli niivõrd story heavy, et siin rohkem ma vaatasin nagu videoid ja riikusin aeglaselt NPC-diga ringi, kui et nagu veetsin aega tulistades. Mitte, et see oleks nagu häirind, aga kokkuvõttes ta mulle endis nagu, sest see lõpu osa eriti, ma ei taha nagu aega spoilida võibolla, aga ütleme see džunglis kordus teema, see oli väga fun, see mulle meeldis. Ja esimene asi, kui seal üks koht oli, et mine vasakule, mul oli see, et ei, ma näen parem. Ja tegid jõudi mitte kord järjest midagi muutub midagi sellest. Aga see tõestusmaterjalid, see kollaas nii-öelda, et valid välja ja otsid materjali, see oli päris fun. Et see kuidagi muutis need kõrvalmissioonid täiesti loomulikuks osaks nagu mänguks, et sa teeb mingi missiooni ja saad sealt siis tõestusmaterjali järgmise missiooni ja siin edasi. Black Opsiga on minu kõige suurem probleem see, et ma tahaks räigelt multiplayerit mängida, aga kuna vahepeal oli see, et siis kui ta välja tuli, siis ta oli nii-öelda Xbox ja PlayStation 5 lõhkuv mäng. Lõhkuv? Jah, sõna otseses mõttes ta nagu... Prikkis konsoole. Prikkis konsoole. Pole ime, kui ta mingi 500 giga või suur, no, see vist ei ole nii suur. Ei ole, aga põhiline oligi see, et kuna mul nagu keset mängu tõmbas ka konsoolil pildi kotti, no õnneks konsool siiamaani töötab, aga lihtsalt see, et nagu, kui sa oled nagu mingi 2 päeva omanud 500 euros konsool, siis on nagu plaks lihtsalt. No thank you. Mis ei ole Eestist ostetud ka veel, siis on nagu... See on päris äged Activision tegi nii võimse mängu, et lihtsalt... No isegi One X-id ja PS4 tõmbas pildituks, wow, et, okay. Et siis nagu pärast seda ma ei ole julgenud seda enam uuesti installida. Okay. Aga ma tahaks väga seda mängu mängida. Ma ilmselt mängin ka veist multiplayer, et eelmise oma, mis iganes see pealgi... Modern Warfare. Seda ma mängisin ka veist. Mis asi see oli küll nagu? Pealgirjad on nii aru saamatud neil viimesel ajal olnud, et see ei saa enam nagu lähtuda sellest, et see on nüüd mingi 4. osa. Noh, me teame, et see on tegelikult Black Ops ja siis viies Black Ops. Viies Black Ops, jah. Jah. Täpselt, jah, viies Black Ops. Jah. Aga ja neljas oli see lihtsalt multiplayer. Ja täpselt, jah. Aga kuna... Mis oli lamp? No jah, täpselt väga lamp. Mis üldse nimetas seda Black Opsiks siis? Sest seal on tehnoloogia. Ei, sest seal on Black Ops 3 tegelased. Tegelased? Multiplayer mängus? Jah. Vanasti tegelane tähendas mingi sisukat. No ma saaks aru, et okei, neil on nagu mingid... eri skillid ja mingi oma background või asja, aga ei, see on nagu täiesti mõtetu. Tähendab, okei, skillid mingid üksikud olid nagu erinevad, aga nagu Call of Duty see nagu ei loe midagi. Aga ei, Cold War van. Nagu suku mõnus vanaga oli Call of Duty kampaania. Mulle meeldis see rõhk, et selle F ei olnud nagu nii hästi kuulda. Van. On. Van. Van, jah. Van for all. The one. The one.
seda ta on. Tallinn The One. Mm. Ei, mõtlen, ta nagu täidab selle tühimiku, kui sa tahad lihtsalt midagi meelelahutuslikku ajuvaba mängida, kus veits on midagi stimuleerivat nagu loo mõttes. Ehkki tuli mingid numbrid ette ja siis ma aah jah, ma tuleb meenu, jah, jah, Mason, jah, jah. Ühti tegelest ära ei tunnud. Nimed olid tuttavad, aga tegelese välimuse hääl on, kes need inimesed on. Välimus isegi oli suht veel saab. No Woods oli, aga... Woods, jah. No tegelikult Hudson on ka, mis seal kuradi on kiilakas ja peksi brillid nagu lebo, aga Mason oli küll nagu, who the fuck is this? Aga te saad kasutada. Not my Mason! Aga see esimese Black Opsi Mason nägi välja ka nagu Sam Worthington, ei neid ju. Minu eest väga mitte. No aga miks nad sama nägu siis? Ma ka aru ei saa. Miks nad ei fucking võtnud Sam Worthingtoni tagasi? Ta ei ole nagu mingi kuredi nii... Ta ei ole midagi väärt. Ta ei ole nagu nii väärtuslik näitleja, et sa ei saaks lubada endale seda. Sa oled fucking Activision, come on. No, see on raha nagu ratsaobusi. Yeah. Sa saaks 3 Sam Worthingtoni vähemalt nagu. Ei tegelikult on... Tausta näitleks võtta. Ta on Netflixis üks väga hea film tegelikult... see, ja see on nii hea, et see nimi tuleb mulle kohe meelde. Ei, tal on väga tüüpiline Netflixi lahti. Netflix, nimi, Sam Worthington. Selle pärast mulle ei meenu. Fractured. See on kõige tüüpilisem nimi, mis sa saad panna. See ei, see on see PS3 mäng. No, jah, 2010-ndatest. Ja tal on see film või 8 või 8, midagi siukest. Aga jah, iga kord tüüti kohta ei olegi midagi rohkem öelda, et jah, seal sai tulistada, relvi kasutada, auto peal istuda ja pommitada ja linnukiga pommitada. Noh, jällegi sugune tüüpiline kord tüüti selle kohta, et hoitakse käes kinni, tule kaasa, sul ei ole mujal mõtet minna, saad surma kohe, et hoiame sul igapoolt kinni ja suuname sind. Ja me testisin ka seda, et kui ma mitte midagi tee, kas midagi juhtub. No, veits on parandanud seda, mulle tundub. Et kui sa mitte midagi ei tee, siis ikkagi mäng ei lähe ilma sinult edasi. Mm-hmm. Sinu rollimängu võimalused on umbes sama tugevad kui Cyberpunkis. Sa saad valida enda sugu ja nahavärvi ja enda tausta ja siis see taust nagu aegajal tavaldub teiste dialoogides. Yeah. Aga lõppkokkutus ei muuda midagi. No, lõppkokkutus ei muuda midagi. Yeah. Aga... Sul on hüüdnimi, see on Bell, Bell. See nagu Belli... Cyberpunkis on V. Karakteri pööre, see mulle meeldis, see oli tore. Mm-hmm. See oli hästi esitatud. Ja see osa selle hiilimine selle KGB peakontoris oli päris tuus. See oli päris äge, jah. No, see oli nii jabur lihtsalt. Koksis see mingi tüübi maha ja panin ta kuskil kappi peitu ja siis korraks keegi nägi mind, siis tema alarm kadus ära ja see on okei. Aga päris elus vaata, keegi vaatab aknast mingi, kuule, kas keegi veab seal mingit laipa või mingi, ta kadus ära, ma ei pööranud tähendama. Et no, see, kui sul tuleb nagu tugeva Ameerika aksendiga venekeelt kõnelevad tüübid tulevad nagu see on fucking inglorious bastard KGB peakontor, kõik räägid inglise keeles mida te teete, Gorbatšov räägib inglise keel Gorbatšov, palun lõpeta, see on riigi reetmine et see on klassikaline, nagu vaataksid Michael Bay mingi taelolis filmi kõik on mingid raske vene aksendiga britid või ameeriklased räägivad fun mängiks uuesti isegi, et teetub missioon. Ta on täpselt siuke piisavalt hea kui ka halb action film, mida sa vaatad iga aasta. See ongi meie mäng, mida me hakkame iga nädalast mängima nüüd. No ise asi kaua ma seda mängida saan. Podcasti seere kestab liiga kuni Allani konsool lihtsalt perse läheb. Või minu oma, me ei tea. Kuigi minul ei olnud ühtegi probleemi, kui ma mängisin. Jaa, aga see kunagi ei tea. Seda küll jah, äkki. Siis. Jaa, äkki keeravad pekki. Ei, arvuti peal teoksis väga hästi. Mis võibolla häiris oli see, et iga kord, kui nagu missioon algab, seda tükk aega laadis seda sisse. Umbes nii nagu hakkaks mingi multiplayer map peale. Ja seal on must loo reesa, kes sa näed, kuidas sinna karakterid tekivad. Et, aga ma saan aru, et pidid jah, sisse loadime kõik need tekstuurid ja edasi. Et jah, ilus, väga ilus mäng, pole midagi öelda, väga, kuidas selle kohta öelda, cinematic lausa, et Michael Bay oleks õnneleks selle üle. Vot, Remnant from the Ashes hakkasin lõpuks mängima, mis ma sain siis tasuta Epicust, kunagi. Jah, kunagi. Põhjus, miks ma mängisin seda on sellepärast, et minul ja vennal on töökohad kinni ja meil on rohkem vaba aega, et me saame nüüd keset päeva lihtsalt, teised inimesed teevad tööd. Mängime päeval mõnikord. Ära naera, see on väga kurb, ma tahaks ka mängida lihtsalt päeva. Ja selles mõttes on väga kurb, jah. Ma tahaks ka meile ka rohkem tööd teha ja olla kontoris. Aga Remnant on siis nagu ma aru saan, no mis on aru saada, kõik märgid viitavad sellele ja ta ongi seda Dark Souls-elik
Kas ta on mingi pooled ja nii-öelda protseduuriline selle koha pealt, et kui mina kutsun oma mängu venna näiteks mängima ja lähen pärast tema mängu, siis tema mäng hakkab kohe alguses peale. No see tähendab sinu selles suhtes hea, et see on niimoodi, et igal mängijal on nagu see oma enda progress. Et aga muidu on jah mingi, no kõik inimesed juba teavad, aga jah mingi mäda või mingi juur on maailma üle võtnud ja kõik on mingi apokalüptiline kole ja mingi Book of Eli ja plus ma ei tea Lovecraft ja mingid kollid Kutuulu ja Kutuulu, kõik asjad segamini põhimõtteliselt ja siis ta on mingi viimased ellu jäänud ja eesmärk on lihtsalt ellu jääda täita mingi, teha mingid missioone, leita keegi mul on alati see, et kui video koht tuleb see mingi oota, mis ta rääkis? Ah, see sai läbi juba, õnneks lähme tulistama edasi ühesõnaga, su missioon on tappa põhijuur jah, täpselt jah. kurja juur aga fun on jah, seal keskkonnas ringi käia lihtsalt mingid kolle tulistada, kes kõik tulevad lihtsalt sinu suunas keegi nagu ei ürita peita väljata võibolla seal ei seal paari tunni pärast tüübid, kes tulistavad ja nemad nagu ära varjuvad ka, mis on tore ei seal ikka on selliseid momente ka, kus sa lähed mingid kirstu avama ja sul tulevad nii-öelda need jutumärkides sellised minibossid sinna vahepeal, kes nagu kuskilt tekivad. Tähendab, sa kuuled, et see tüüp kuskil on, sa vaatad ruumis ringi, teda ei ole, sa lähed kirstu võtma, järsk on plaks sul selja taga ja see on küll suuga okei. Jah, et need hetki seal ikka päris palju, jah. Aga noh, alguses vähemalt ma olen nüüd mängid, just mängid mõned tunnid võibolla eile ja siis täna. No vastased ei ole eriti keerulised välja arvatud siis ühel hetkel, kui sul on mingi pisikesed munandid, mis jooksevad sinu poole ja plahvatavad, kui need on hästi palju ja siis sul on seal mingisugune tüüp, kes mingi ammuga tulistab siin, siis on mingi teine event, kes mingi võlub sulle mingit paska kaela, siis ta muutub jah, see challenge on päris kõva tegelikult ja hiirega mängides, et ta on nii refleksne mäng selle koha pealt, et see ringi hüppamine, eks see spacega räigelt tagumine koha käib ja hüppad õigele hetkel eest ära. Kas sul Playstationi pulti, sul on ju Playstation? Jah. Ühenda arvuti ka ära, saad niimoodi... Ma ei tea, ma ei taha... Ei, sorry, sa ei saa, sul peab Xboxi pulti Epiku jaoks olema. Aa, ongi nii. Jah, Epiku konto või selle Epiku launcheris sa saad ainult Xboxi pultiga mängida. Miks? Steamis sa saad ükskõik millise pultiga mängida. Kui sul on Playsi pult juhtmega taga arvutil, siis saad sellega ka. Ei. Saab küll. Saab. Jah, ma mängisin Tony Hawk'i Playsi pultiga. Epikus, jah. Siis kui ma proovisin, siis ei saanud too hetk. Sellepärast, et ma proovisin spetsioon, tahtsin proovida PS4 puldiga PC peal mängida. No ma ei tea, mina mängisin. No äkki see võibolla vahepeal... Aga jah, samas ma tegelikult proovisin juhtmevabalt tõesti. No vat. Juhtmevabalt teha võib olla mingid erroreid seal teatud launcherit, aga juhtmega töötab kindlasti. Okei. Aga jah, see... Ikka tobe. Mängisin hästi lühikese juhtmega ja see oli umbes mingi selline. No ma olin arvuti ääres. Kogamalt erutud. Tony! Noh, kickflip! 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 Rääkides erutusest, siis 43 filmi lugesin mina kokku ja Manueli seeris. Püha! Jumal! Oota, mis püha erutus? 50 või? Jah, sa võtsid midagi 50. Väga mõelda. Seal on mingid lisapudi ka, mingid riikatid teatud asjadest. Mingi... Ja mingid dokumentaalid ja värgid. Okei. Aga noh, saavad enda podcasti seeri täis küll, jah? Noh, 43 episoodi. Nice. Aga Remnanti suhtes, mainid, et viimane mängu siis see oli nii frustreeriv, sest kui vahetegelased kõik on nagu kellega võitled, on üsa lihtne, seal täiendad oma baasis, oma mingid kuule ja värke särke. Ja siis tulevad mingid bossid, kellel lihtsalt võimatu jagu saada. Me venna, kus mängisime ühte tegelast, 10 korda proovisime, siis tantsime alla, tegime see meie sessiooni avalikuks, tuli mingisugune high level vend, tuli sinna, one shotis selle bossi ära, läksime edasi mingi, just ma läksin sinna, mõtsin sessiooni tagasi Friends Only peal, kikisin tüübi välja, thanks for nothing, läksime edasi. See meenub mulle kunagi, kui ma PS3 peal Dark Soulsi mängisin, oli ka see, et vaat seal, noh, kui sa said vist inimeseks ennast sammanisid, siis said multiplayerit teha. Ja see oli ka see, et tavaliselt tulid minu mängu nagu mingid üli high level vennad, see oligi mingi boss oli vaja maha võtta, siis see vend tuli sinna, lasi ühe mingi välgunoole bossi pihta, kuitu ja see oli, okei, läksime edasi. Aitäh, ma saan edasi mängid. Ja sõnaga, ma sõin kunagi niimoodi pool Dark Souls ja sõin ühe vennaga lihtsalt, see võttis aega vist järsku mingi
30 minutit wow. algusest kuni päriselt keskpaigani. Ossa kõrra. Vend lihtsalt jooksis kõigist läbi. Lihtsalt kärisin, see on otsus mõttes. Yeah. Wow. Aga meil mingi teise või kolmanda, teise bossiga enam nii õnnestunud, et ükski hea mängijana sisse tulnud ja kas sa meil surma 10 korda. Siis me viskas üle ja siis me lihtsalt läksime nagu vennamängu, mis on alguses peal, siis me olime nagu frustreeritud, et näe, me teeme kõik sama asja uuesti, mm-hmm. aga kõik on tegelikult veits teistmoodi, vastased on teistsugused, bossid on teistsugused, mm-hmm. keskkonnad ei ole teistsugused. See, kus me hakkasime uut keskkonda tegema, vaatasime, et see on hoopis teistsugune, saame aru, nad on mäppi ära flippinud lihtsalt. Okei. Okay. Sa alustad teisest poolt, mitte samalt poolt, kus enne oli. Ja siis tuli jälle mingi poskes meile one shotis, miks me mängime seda. Ja siis ma vend ostis endale nüüd Division 2 mm-hmm. epikust ja nüüd hakkame seda hoopis mängima. Miks ta epikust ostis? Sest on 9 eurot seda. Ma ei tea, mis ta Ubisoft. Ta ei taha Ubisoft plussi teha. Okei. Okay. Hakata seda. Ubisoft plussis oli Division 2 vahepeal 3 euri. Aga sul on vaja seda teenust, et seda... Ei tähendab, Ubisoft plussis on ta tasuta, Ubisoft Connectis oli vahepeal siis 3 eurot. Mis iganes. Ühesõnaga see Ubisofti asi, kus sul on nagu enda ostetud mängu, et sa vajutad selle... Jaa, Ubisoft Connect. Connect, jah. Pluss on see, kus sa maksad 15 eurot. 14 eurot või mis ta oli. Milleks panna igal asjale kuradi omad nimi? Jaa. See on hea küsimus. See on umbes sama, kui sa hakkad Ubisoftis, Ubisoft Connectis. Annab sulle teada, et mäng peab update juba. Uh-huh. Ma see vaatan, et Phoenix Rising ma pärast siin mõni mängid seda. Uh-huh. Ma teen update ära, ma saan mõelda kohe mängida. Lähen korraks arvuselt tagant ära, et tulen tagasi, mäng on töötab. Tuleb välja, et Ubisoft Connectis, kui sa paned mängu update, mis ta saab aru, et see tähendab seda, et sa paned mängu tööle. Okay. Ja sa ei saa samal ajal mitut update korraga nagu järjekorda panna, sest ta arvab, et sa tahab mängu tööle panna. Uh-huh. Mingi debiilsus kuubis käib sulle kogu aeg. Et, no. Oota, aga vanasti oli Ubisofti launcher mingi Uplay. Jah, see muud ära eelmisel aastal. Mina mõtlesin, et Ubisoft Connect on see kuradi Xbox ja PS4 app, kus sa saad selle nagu enda konto lihtsalt siduda. Kus sa saad neid vaata mingi perke või asja, saad, mis iganes. Ei, see oli enne ka Uplay. Jah. Et see on sama asja. Nüüd on Ubisoft Connect, kust võeti ära see, et enam sa ei näe otseselt kausad mänginud. Sa pead eraldi võtma statistika lahti, siis vaatad kausad mänginud. Ja sa ei saa achievement enam vana kooli stiilis, nüüd sa saad mingid muud asju, rewarde või mis iganes. Rewards, mm-hmm. baby! Neid sa näed ka selle läbi mingi, noh, konsooli peal sa näed läbi mingi fucking appi seda, mitte see, et mäng võiks sul näida. Ja, sa näed mingi fucking appi, miks? No, miks? Iga asja üks mingi 10 erinevat appi vaja. Nee. Ja sõnaga, jah. Plus jah, koos mängimine näitab ka seda, et Discord sööb. CPU-d ikka kõvasti. Uh-huh. Uskumatu lihtsalt. Uh-huh. Vain lihtsalt Discordi tööle, ma hakkasin kõik 3 fänni korraga tööle mingi, mis juhtub? Kõik on mängu isegi tööle pannud. Kõik 3 fänni, kes Ragnari külas oli, tõel, wow! Yeah, oh, damn! God damn! Wow! Et isegi graafikakardiga 3 fänni oli ka jumala vaikselt, ja siis panin Discordi tööle, kõik oli mille peale. Nagu, mis mu RAM see on selline? Beefy as fuck. Mm-hmm. Nüüd reageerid sellele, et sa räägid, vaata, see on mm-hmm. nagu need... Nintendo konsoolid ja DualSense'il vaata need mikrid, mm-hmm. mis puhud sisse siis hakkavad ka nagu reageerima. Ma arvan, et võibolla on see, et kui sa Discordi käima paned, siis aktiveeruvad Hiina häkkerid, kes hakkavad sinu arvutiga Bitcoini mainima. Vaatad, hei, Ragnar on online! Hei! Hei hoo! Selged pildid. Eelmise saate, ehk siis auhinna saate valguses mõtlesin, et Orient the Will of the Wisps on ikka nii ilus mäng, et tahaks seda natukene lähemalt vaadata uuesti. Ja siis ma läksin tagasi, panin installisin selle tagasi enda One X-i peale kahjuks. Ja siis surusin ennast järgmisese seksiooni, sellepärast, et nagu eelmisel korral sai mainitud, siis aegajalt on väga raske aru saada, kui sa minema pead. Uh-huh. Käid nagu terve selle kaardi läbi ja mitte kuskilt ei saa, mitte kuhugi. Ja siis täpselt samamoodi oli vaja koguda mingi 2 kivimuna, mis läksid mingi kuju silmadeks. Mis oli nagu nii jaburalt ära peidetud kuidagi. Ja üldse ei olnud aru saada, et ma pidin üldse seda tegemagi. Kusjuures mul tuleb meelda, et ma installisin ka üks päev selle ära, proovisin ja oligi see, et ma ain seal ka ühes kohas kinni, sest ma ei tea, kuhu ma minema pean. Mul mm-hmm. nagu kõik kohad läbi käidud ja ma ei tea, kus fucking kohast ma pean ka. Vist oligi see sama mingi silmamunade teema, et mm-hmm. ma ei... See peab lihtsalt hästi palju kohe meeles pidama seda, et mida rohkem sa võimeid saad, mm-hmm. seda rohkem sa pead backtrackima.
sest erinevates vanades kohtades, kus sa kunagi käisid, on hästi palju kohti, kus sa nüüd ligi pääsed. Mm-hmm. Läbi mulla liikumine, liiva liikumine, topelt hüppe. Väga ei viitsi, tol. No nii kui nii peab. Aga ei taha. Aga ei, mul oli ka väga palju eksisin ära ja mul oli see, sa võtsin lihtsalt YouTube'i lahti. Doktor YouTube ja siis, doktor YouTube. Ma pean sinna minema. Eks siis ma olin kogu selle aja olnud õiges kohas, aga ma ei näinud, et mingi asja. Jaa, sellised asja on, sellised hetki on ikka päris korralikult. Aga õnneks nagu see mänguna ise on niivõrd mõnus, et see platformi element ja see, kuidas ta välja näeb ja see, kuidas ta kõlab, nagu kõik muu on nagu jõhkralt hea, nagu esmaklassine lihtsalt, et siis nagu saab andeks anda need tüütud momentid ja ekslemised seal suvalistes kambrites. Siis, kui sa kunagi Series X-i saad ja näiteks kuue hea teleka, mis 120 Hz toetab, siis ma soovitan sul uuesti ette võtta. Sest reaalselt selle mängul, kui sa saad 120 Hz peal mängida seda, see näeb nii fucking hea välja. Mm. See on nagu lihtsalt nii sujuv, ma pole elu sees ühtegi mängu nagu nii sujuvana näinud. Et jah, olgugi, et ma saan seal mingit Borderlands 3 120 FPS-i mängida niimoodi, aga see ei ole ikkagi nagu nii smooth. Ori on ikka ja esmaklassiline teema. Mm-hmm. Kas sul ka nagu tilgub igakord südaveerd, kui Ori nagu viga saab? Võib-olla mitte nii palju. Seda on nagu mingi pisike nunnu, mingi helendav, mingi ora või mis iganes loomake. Mm-hmm. Ja kui Haldus. Viga saab ja kukub mingi oga peal, see mingi nunnud tähed, Ma teen sulle haige. Ma seda nii palju nagu tähele juba panda, aga seal oli üks pisike kõrvalmissioon, mis oli küll nagu hästi, hästi fucking masendav. Seal algselt sa ehitad mingi, moki on see loomakest, mingile mokile ehitad nagu maja või nad lased ehitada sellepärast, et, et ma tulin siia, et mu pere tuleb järgi, ainu, et, aga meil ei ole kuskil elada. Siis seal kõrval on see ehitaja, ainu, kellel sa kogu neid kristalle, siis ütled, et ma ütlesin talle, et tavai ehita neile maja. Siis tehits majad, ma läksin tagasi, siis Mokki oli, nüüd mu pere saab siin elada, aga nad ei ole tulnud, et palun mine vaata, kus nad on, ja siis lähed sinna kuredi surnud metsa ja vaata, et oi, tüübid on siin veits kiviks muutunud. Yeah, see, ja siis pärast lähed, jah, veits kivis, et nad nagu noh, et siis pärast lähed tagasi, räägid sellest talle, et oi, ma pean koju minema, ja kui sa ta uuesti sinna tagasi lähed, siis näed, et ta nagu on ka täpselt samamoodi enda pere juures ja kivisse nagu see oli väga, väga liigutav mäng kohat see oli ikka, see oli sa tegid läbi selle jah, siis kui Game Pass mul töötas on mingi 30 tundi või midagi 30 tundi töötas päris pikk mäng on siis Ei, ta tegelikult nii pikki ole, aga jällegi. Sul lihtsalt läks see. Ragnari jaoks on iga mäng pikk. Ei, mul on lihtsalt see, et ma 25 tundi otsisin, kui kõrda me minema. Sest ma mõtlen, et üldiselt on nagu reportitud, et on nagu mingi 10-20 tundi. Vaatame kohe. Üllatavalt pikk on küll, ma möllasin seal tükk aega, onju. Mm-hmm. Ja siis kui ma jõudsin mingisse punkti, näitas, et nüüd sa hakkad neid asju koguma, siin on üks salaja, siin on üks salaja, siin on üks salaja, siin on veel üks salaja ja siis on nüüd kogud neid asju siis ma mõtlesin, fuck, ma olen siin nii kaua olnud juba selle peale nagu lähebki tegelikult selle, minul läkski aeg, et leida need kristallid ja värgid särgid, et asjad tööle panna kus juures isegi mõtlen selle peale, et hakata nagu täitsa uuesti pihta, sest ta nii pikk aega möödas sellest, kui ma nagu teda viimati mängisin mis ta oli märts või? Kuskil kevadel, mis oli, jah? Et siis ongi nagu see, et ma ei mäleta, mis ma tegema pidin, ma ei mäleta, kuidas seda mängu mängima peab, sest ma mäletan seda, et ma sain mingi skilli, millega ma saan siis, vaata, seal on need mingid helendavad lambid on seal igal pool, et sa saad nagu nendega ennast vaata üles visata, aga ma ei mäleta enam, mis on upu kombinatsiooniga ma seda teha sain ja seal ei ole kuskil tutoriali ka minu mõelest. Jõndki, jah. Esmakordselt oli algul on, aga kui sa pole mingi fucking pool aastat seda mängu mänginud siis huvi mäletad seda aga option seal võtad lahti minu mõelest ei olnud seda seal. See on küll väidel vahelik on ja sellised asja no, on vaja, mängudel on vaja seda, et kõrredi lähed pikka aega tagasi sul on mingi testruum, et siin on need mehaanikad, mis sa oled vahepeal õppinud sama teinud Call of Duty, et on see kadunud näiteks ma igatsen seda, et iga jumala mängu alguse pärast, kuidas Iron Sighti kasutada on see, et Miks? Aga see on parandus maas. Tehke veel. Jaa. No, kui sa oled 11 pool tundi ütleb How Long 11, to Beat. Okei. Okay. Kurat, tegime. Põhilugu. 14 pool oli vist ekstraga. Võin üle vaatama. Ma ei saa vaadata midagi. No. Ja kui juba Game Passist või Game Pass lainel oleme, siis minu jaoks on uue aasta algus vägagi Game Passi kesknevalt mängisin Slay the Spire'it lõpuks.
mis on väga hea mäng. See on väga hea mäng ja see kaardipõhine roguelite dungeon crawler või noh, mis ta oli Koopa Korilus siis. Ma olen jõudnud kolmanda bossini äkki või? Ma olen päris kindel. Kaks olen ka kindlasti nagu läbi teinud. Seal on, jah, ja siis kaks uut tegelast ka lahti lukust on, aga mitte seda viimast, sest viimase jaoks on vaja võita ja ma ei ole teinud. See esimene karakter, kes seal kohe lahti on, on mingi see mõõgaga tüüp, see on suhteliselt igav. Tema jah, kaardi... ta on niisugune väga basic tüüp. Väga basic, jah. Siis mul on vist maag, see mürgimaag, see on natukene huvitavam, aga see kõige ägedam on see robot. Okay. Kellel on nagu need kas siis elektrikuulid või siis lumevalid või mis iganes veel abivahendid juures, et need nagu pikemas perspektiivis annavad hästi palju juurde selle runnile. Aga see on jah, hästi siuke hästi kaasaariv ja hästi sõltuvust tekitav nagu sellised mängu tulevad pead. Ja siis kuidagi... öelda, et ideaalne Switchi mäng ka. Ideaalne Switchi mäng oleks ta tõesti, jah, aga ma ei usu, et ma viitsin seda osta nüüd eraldi selle jaoks. Jah, seda küll. Switchiga seoses ma sain alles täna teada, et Hitman kolm tuleb Switchile. Jah, aga läbi streamimis. Jah, ta on nagu see Control oli ja Resident Evil ja Assassin's Creed Jaapanis. Aga selles suhtes, et ikkagi nagu olgugi, et sa ei oma teda füüsiliselt nagu Switchi peal, siis sa saad ikkagi mängida seda. Jah, täpselt. Selle võiks ka demo tulla, seda me hea meelega prooviks. Kas teid ka nagu häirib see, et Hitman kolm tuleb juba 20. välja ja mingit infot üldse nagu mängu kohta. Vähem minu kanalites pole üldse tähele pannud. No ta on kogu aeg pigem siuke nagu... Tegi väga vaikselt käib see promo. Nii, just nagu jah, ta ei olegi väga suur selle kella küljes olnud. Pigem väga... ongi see, et see näitab seda, et kuidas hea mäng saadakse. Ja. Ära tee fucking hype. Tule lihtsalt, tesi. Et tere, meil on siin uus. No, just oli eelmisel või üleelmisel, mis iganes viimaste nädala jooksul oli see 5-minutiline video Dubaiist. Dubai levelist, kus oli mingi maailma kõrgem pilv lõhku ja selle kuskil pilvede keskel. Okay. Ja siis minu Facebooki algoritmid käituvad minu soovide vastased. Yeah. Ja seal näitas seda, et nüüd on mäng ray tracinguga ja... Ja pluss see 100 giga teema oli ka. Et no see on see... Kõik kolm mäng on 100 giga siis kokku. Aga ma ei saanudki aru, et kas sa nüüd pead siis reaalselt omama ühte ja kahte ka. Jah. Me... Yeah. Aga kahes Mõtlen... oli ju see, et kahel oli ju esimese osa kaasas või? Kui sul oli esimene osa omatud. Aa, okei. Kaasa ei tunnud selle mõttes. Jah, et sul ei ole see, et sul on automaatselt kaks esimest osa, vaid sa saad mängida siis, esimest osa teises osas, kui sul on esimene osa olemas. Eks siis jätkuvalt põhimõtteliselt on ikkagi mõistlik omada kõiki kolme mängu, kui sa tahad nagu kõiki kaarte mängida. Jah. Eks ma pean seda mängima Xboxi peal. Ei jõua ära oodata. Jah. No pigem ma arvan, et Sten vihjab selle, et ta tahaks Series X ma tahaks Series X peal mängida seda, kahjuks ei saa kahjuks ei saa saad 47 kiilas peasel peegeldub kui sa 650 eurot välja käid fuck, see on nagu nii aige 150 euri rohkem sellest nagu Jeesus. Tootja innast et iga päevaga süveneb kahetsus, et ikka ei tellin seda selt üks aasta ära Praegu mängiks või verkokaupast. Verkokaupast, jah. Praegu mängiks seda kõiki neid mänge. Call of the Seed mängiks praegu Xbox Series X peal. Naudiks seda visuaalset parendust, mis seal tuleb. Mina Orient of Will of the Wisp oleks nagu ilmselgelt parem asi. Aga Darkest Dungeon on meil veel järgi Allanil. Ei ole, Blasphemous on ju ka. Blasphemous on ka, jah. Darkest Dungeon oli siis ka üks mäng, mis Epicus siin jõuludaeg tasuta ära jagati, kuna mul oli kogu aeg... Mis jõudis esmakordselt ka samal päeval sinna, poodi. Ah, jõudis või? Seda ma ei tea, mõtlesin, et see oli kogu aeg seal. Okei. Okay. Aga see mäng on selline on kogu aeg, mis on mul nagu hinge peal olnud, et ma tahaks proovida seda, aga mitte kunagi ei ole nagu seda tunnet, et ma maksaks selle mingi 30 euri selle mängu eest, siis pärast seegub, et ma tegelikult ei mängigi seda. Ja siis jah, nüüd see Epicus nii-öelda anti võimalus ja ausutades väga hea mäng on, et ongi samamoodi enda käigupõhine rollikas, roguelite siis vist või? Mis selle laigi ja laiti vahe täpselt oli? Üks nullib su progressi totaalselt vist ja siis teine nagu halastab mingis elementis. Siis ta vist oli roguelite äkki või?
sest Darkest Dungeon ju halastab mingil... Ta mingis mõttes halastab sulle, et olgugi, et kui sul nagu tegelased surma saavad, siis su vist see nagu... Siis pead nullist alustama. Oli vist nii. Ma ei mäleta. Siis kui mina teda kunagi mängisin, kui ta esmakastat ilmus, siis oli küll niimoodi, et ma suuri kõik tegelased ära, ma pidin nullist alustama. Ta on, selles suhtes, et mäng on ülituus, aga ta muutub ülikiirelt väga halastamatuks mänguks. See on nagu tõsis, ma pole elu sees, nagu isegi Dark Souls ei ole nagu nii halastamatu mäng kui see on. Unlike roguelikes, roguelites have a heavy focus on persistence and carry over between runs. Ehk siis sa saad järgmist jooksu alustada mingite nagu soodustustega, mis siis, eelmised teenisid. Siis ta vist on ikka roguelike. Ja siis Remnant on ka siis olemas roguelite. Natukene mingil, mingil kujul tähendab, et mingid asjad tulevad üle sinu surma ära. Okei, jah. Aga jah, selles suhtes ma praegu olen vist mingi, ma ei tea, mingi 7-8 dungeonit ära teinud. Ja mul on vist meeskonnast ainult üks tüüp elus. Kuidas neid juurde sai? Sa saad osta neid omale seal tavernist või kuskilt linnast, et igastas osta neid. Aga ma ei ole nagu päris täpselt aru saanud, vaat seal saab neid... noh, mingi pubi ja neid saab ka nagu arendada, et ma ei ole siia maani pitasen, mis need annavad mulle. Aa, et seal on küll kirjeldatud, et su tüüp saab nagu mingit, mis iganes mingid elusid juurde, kui sa mingit kirikut, aga samas ma ei, nagu ei tunneta seda kuidagi. Kui ma pean selle skilli kuidagi mäppima, siis see vist on jää pikemas perspektiivis annab endast tunda, et kui sa jää kiriku teed ja pubi teed, siis sa suurendad nende moraali ja usku ja mis iganes sellega kaasneb krit ja kõik sellised asjad. Okay. Et vähemalt siis, kui ta esmapäe välja tuli, nii oli küll. Ja. Aga ta ei olnud jah kohe niimoodi, et sa kohe tunned seda. Mm-hmm. See oli pigem ja aja okay. Ta vaikselt tõstab mingit tätse vist. Mm-hmm. Ja kui sa uuesti upgradeid, siis sa nagu märkad seda rohkem. Okay. No jah, selles suhtes ma olen ikka väga mängu alguses alles ka, et siis no, nagu... ma arvan, et ta on nii muutunud võrreldes selle aega, kui mina mängisin teda. Sest nüüd tal on ju... No tal on ju expansion back ja seal ropult. Ja teist osa teevad just praegu, kui midagi lansid, et mulle, et ma ei tunne teda isegi visuaalselt enam ära. Ma arvan, et visuaalne on ikka suht sama, mis ta algul oli. Ma arvan, et kõige parem osa sellest mängust oli noh, peale selle graafika ja, ja visuaalse stiili siis ja muidugi selle võitlusmehaanika oli ikkagi need kirjeldavad laused ja see voiceover ka. Jah, mulle nagu reigelt meendib see nagu see nii-öelda õrn lugu, mis seal taustal on, et mine lihtsalt tühjenda dungeon ja no, saa nagu parimaks võitlejaks seal. Ja siis kui sa puhkad, siis mine tühjenda muid asju. Just on, kuna need Lovecraftist ja jumal tõb, kellest veel hetkel olen post insureeritud need laused, kui see tüüp kirjeldab, see on mingi surm on nagu mis iganes lill kuskil pala laa. Ja ta jäävad nii meelde ja nagu tahaks üles kirjutada ja see kunagi kuskil kasutada ka see. Cool beans. Lahedad oad. Oi, Blin, tead, mis veel on lahedad või? No. Kommentaarid, mille teie jätsite meile. Ja kolm A4 maad. Teie all pean silmas muidugi kuulajaid, vaatajaid, mitte teid kahte. Nüüd on vist kahe saate kommentaarid. Need on kahe saate kommentaarid, vähemalt kahe saate. Ma isegi võibolla oleks saanud kolme, aga ma ei viitsin, sest need ei olnud enam vist teemas. Ma ei tea, ootan tegelikult. Põhimõtteliselt saab. Ühesõnaga, jah. Hakkame minema. Lähme algusest, alustame ja YouTube'is episood 298. Robert Müürsepp kirjutab Cyberpunki kohta siis. Mängides Xbox One S-il pole nii suuri jamasid, kui PS4 või PS4 Pro kohta jagatakse peaaegu üldse kogenud. Üksikud visuaalsed paagid on pigem naljakad. Seni ainult üks quest olnud selline, mida oli vaja reloadid, et õige trigger käivituks. Midagi poolikuks pole jäänud, isegi T0 patchiga crashimese sagedus oli sarnane Valhalla release'ile. Rääkemata sellest, et No Man's... on No Man's Sky. No Man's Sky crashis enne Originsit sagedamine kui Cyberpunk. Olles mänginud ammu crashist kartulil ja muud taolised kogemused, siis kannatab paar kuud oodata, kuni graafika FPS paremaks saavad. Siiski on hotfiximine olnud jõudlik ja 1.06 juba kokkuvõttes üsna stabiilne. Crash on hotfixid kõvasti maha tõmmanud ja asja katsetatud võidu seidki õnnestus ära teha. Korraks friisis mängu, kuid näris lõpuks ikkagi läbi. Kui väga palju actionit ei toimu, siis on rendering kohati juba täitsa hea. Praeguseks üle 60 tunni kirjas ja Valhalla püsib endiselt pausil. Uuele kennile ei hakka minema enne, kui vastav versioon valmis. Ülejäänud 2021 release kalender ka mingid erilise ootusi ei tekita. Arkham Knights jätab kuidagi külmaks. Esimene asi, mis tundub huvitav, on Crimson Desert, mis jääb heal juhul alles aasta lõppu, pidas silmas kohtam Knightsi.
mm-hmm. igaks juhuks, et segadust kims... mitte tekitada kohe alguses. Aha. No, mis nii. Crimson Desert on? Ma ei tea. Googeldame, jah. Aitäh, see pakkumise. Ma... Pakkumine. Kõik, Crimson... Kes jõuab esimest? Crimson kas Desert. Kas sellise draakonitega või? Upcoming open world action adventure see on see developed. Pearl Abyss, see on see ja. Black the fuck see on jah, see on see lisapakk või selline spirituaalne järg sellel Lõuna-Korea MMO-le Black, Black Desert ja. Mille gameplayt näidati vist Game Warsil ja väga vapustav nägi välja okay. nagu ta nägi ebareaalselt ilus välja ma ei mäleta Game Warsist mitte midagi vaid seda kui sit see oli Jeff. Ei, ma seda isegi ootan ka, see nägi väga, väga tuus välja. Mis asi on Outriders, kas keegi teab? Outriders oli see mingi ulme, mingi tuntud stuudio poolt. See oli mingi Anthemi stiilis ka mingi siuke... Ma vaatasin, see meenutas. Destiny oli ikka. See on see People Can Fly uus mäng. Okei, see lükkati edasi igades. Jah. No, ma vaatasin nagu tükka aega, võibolla keegi pani tähele vaadata seda videoversiooni, aga ma olin mingi tükka aega nagu what the fuck now, aga sellepärast ma vaatasin neid videoid või nagu pilte ja nende Twitteri feed ja mõtlesin, mis kuredi asi see on, miks ma nagu esimest korda kuulen sellest. Ja see, miks seda jagatakse, miks keegi peaks, miks kedagi peaks kottima, et see edasi lükati? Sest see tegelikult oli juba aasta alguses suht teemas või isegi eelmise aasta, või no nüüdseks üle eelmise aasta lõpus siis. Mm-hmm. Pidi jah, nüüd veurist oleb välja ja vist kuulutati välja siin 2018. Mm-hmm. Oota, People Kill Fly, see oli see sama poola studio, kes tegi... Bulletstorm ja Painkiller ja need värgid. Ja kuulub Epic Games? Ei, enam mm-hmm. ei kuulu. Vahepeal kuulus vist. Mm-hmm. Aga kaks, viis aastat tagasi. No näed siis, okay. see oligi, oligi vahepeal. Jep, jep. Aga see on see Painkiller studio muidugi. Jah, mm-hmm. Jep. Vest ütlesin. Jaa, ütlesid, et ma jah, kaks asja korraga. Ei, ta tahtis lihtsalt ise öelda seda, et targem välja. Kas nemad tegid Gears of War selle Judgmentiga? Jah. See, mis see kõige halvem Gears of War. Mõtlesin, et kuidagi nad olid ju Gears of Wariga ka seotud. Jaa. Millise osaga neist. Veits pettumas oli teist, jah. Kristjan Tiits kirjutas siin on timestamp 35 minuti ja 43 sekundi peale ma unustasin seda kontrollida ma päris täpselt ei tea, mille kohta see on aga selle peale võin öelda, et tegelikult on see teema mängu meelega ehitatud kui sa aegajal tšekid neid mendi missioone siis seal on psaikod, kes lambist killivad ja vahel nad hakkavad lambist jooksma ja karvavad psycho is here ja nii edasi mm-hmm. see pole paag, vaid kõik kindla teemaga seotud asi Kuudos tegelikult tegijatele, sest Night City on täis gänge, fiksereid, mõrtsukaid ja psühhosid. See pedestrian teema tegelikult just sobib sinna. Driving teema koht olen nõu suurema hoo pealt pidurdades tõmbab auto ja paik ühtemoodi pidevalt külje ette, isegi kui sa nagu ei pannud kässerit. Põhimõtteliselt pidur töötab nagu kässer ja kässer on vähe üle pingutatud. Üks asi, milles pettunud olen, on see, et launch traileris mainiti vehicle customizationit, ma lootsin mingit GTA stiilis garaasi, kus saab autot värvida tuunide ja või relvasid mountida nagu ühes missioonis, kus EMP-ga peab UV alla laskma, saad sa autoga ühilduda ja katuse cannonit kasutada, loodan, et see mingi aeg ikka tuleb. No vaadates, kuidas nad mängu praegu ümber ehitavad, siis ma olen väga palju asjad hakkab sellesse. Need, nad saavad põhimõtteliselt need free DLC asjad tuubeldada, sa saad nii palju tasta. Oi, milline üllatus me panime siia vehicle customizationi. No, autosid pole ka otseselt vaja, sest praegu on väljatavalt, ma ei ole ise PC peal testinud, seal on bunnyhop paak, kus sa lendad, mida teed kiiremini kui seda autoga. Ja see oli päris korralikult. Ah, okay. Inimesed loodavad seda kunagi välja ja patchita, sest on geniaalne. Mm-hmm. Kristjan jätkab, ootan ise ka huviga lisapakke, kuna mäng saab kus juures päris kiiresti otsa. Aga no kõigevalt on kindlasti major fixes ja järgmine aasta võibolla tuleb mingi expansion eksis selle aastal nüüd. Witcher 3 omab ka vist kahte DLC-id, Hearts of Ice ja Blood and Wind, plus mingi pudipadi armoride stuff ka expansion pass. Hearts of Stone. Yeah. Oli. Ah? Hearts of Stone oli lisapakk no, Witcheri. No see on selline generic fantasy name, nii et... Mm-hmm. Ei, see on selle mõttes mõte oli õige. Jää ja kivi. Mm-hmm. Ja. Nii et oodat on kindlasti DLC-id, aga no nende updateid on juba gigabaitides, ma arvan, et tõpus koos kõige tuleb see mäng ikka nõks üle 100 giga kokku plus DLC-id juurde. Mm-hmm. Täitsa võimalik. Ja viimane, tegelikult punktid mõjutavad enamasti kas equipmenti, relvasid, cybernetic implant või osasid actione, mõnda ust ei saa lahti jõuga, mõnda asja ei saa häkkida ja nii edasi. Ma tegin põhimõtteliselt
Blade ja One-Handed põhja, see ikka mõjutas päris palju, reload speedi, mõõgaga instakilli ja nii edasi. Osasid vendi ei saa selja tagant kravada, kui seal mingid punktid piisavad ei ole, nad viskavad su üle pea kohe. That's my two bits on that subject. Midagi kindlasti mõjutavad need punktid, aga lihtsalt, et üleüldine feel on see, et neid on liiga palju, suurem osa neist ei anna sulle piisavalt ja põhimõtteliselt sa saad... saad nagu muude elementide abil ka asju teha paremi isegi. Mulle meeldib selle mingi crit damage relvadele värkida. Skill triis meeldib üks koht, kus, mis on mõeldud nagu see, et sa saad kasutada enda vastast human shieldina. Ah, ja siis tagasi tulistada, aga sa ei saa seda teha. Jaa, aga sa ei saa seda teha. Ja. Isegi siis, kui sa selle skilli võtad, sa ei saa tagasi tulistada. See on nagu nii fucking siuke ajuvaba. Seal on hästi palju siukest mõtetud pudi lihtsalt. Aga ma tundun, see punktisüsteem on üsna sanane Valhallal selle koha. Valhallas oli ka, et mingi esimesed 50 punkti on ära jaatanud ja siis on mingi, kus see vahe nüüd on. Ja see ühelekel hakkad taipama, et ainult siis, kui sa teatud asjadele, kus on erinevad võimed, mida sa füüsiliselt kasutad, siis sa paned tähele seda. Kuigi see mängus on küll võimsam, aga sa ei, nagu visuaalselt või ise gameplays ei tunne. Kus juures Valhallas korra rääkida, siis ma tegin ka, lõpuks aastasin ka, et jah, et sa saadki auto selle punktisüsteemi panna, sa saad ära ka resetida. Palju stressivabam on mängida. Ja. Ja, mul on iga kord see, ma saan kaks punkti jõuda, siis mingi menüü lahti, hakkan vahem sinna. Et samasti jah, võiks automaatselt. Mängisin kunagi Mass Effecti niimoodi, ma lihtsalt panin kõik automaate ja never again. Lihtsalt jumala mõnus oli olla. Mammut kirjutab sama episoodi alla. Ma ka siis korra muljetan küberpunki kohta. Ma ei olnud sellest haibist, teadsin, et see on suurim mäng, osa sellest haibist, teadsin, et see on suurim mäng see aasta, aga ei olnud plaanis mitte kordagi osta. Üks hetk tekis võimalus seda tuttava kontoga mängida ja siis ma siin auku kukkusin. Ütleme, et esimene pool mängust oli igav, kõik missioonid ja nii edasi oli juba eri gameplay traileritest ja teaseritest nähtud ning midagi uut ei olnud. Kus oli seal sellega ma olen nõus? Ootasin mängus sellist Blade Runnerliku atmosfäär, mida seal väga polnud ning seetõttu ma natuke algul pettusin. Umbes poole mängu pealt läks asi huvitavaks, relvad muutusid mõistlikuks, mängisin hard difficulty peal, lugu läks aatumaks, tekkis rohkem tegelasi, rohkem võimalusi, mängumehaanikad olid selged. Sain õnneks ka lõppu, mida ma ootasin, oleksin olnud kus juures pettunud, kui oleks mingi sit twist olnud, täpselt viimasel kaadril enne tiitrid. Tulistamine oli okei. Ma olen aus vaenlase eludelt numbrite maha lahutamine pole päris mulle ja alguses tundus, et relvad, mis olid mu kasutuses, olid täiesti kasutud. Mängu paag leidus, aga need olid pigem naljakad ja midagi tõsist ei olnud. Üldiselt jäin kogemusega rahule. PS sain oma Blade Runner esteetika kuulates Pacific Dreams raadiot, sõites Night City's ringi. Plus, Pan Am oli parim tegelane, punkt. Ja. Pacific Dreams on tõesti hea raadiokanal. Plus Pan Am on tõesti parim. Pan Am on jah, väga hea. Aga... jätkuvalt, ma fucking ei saanud tema missioone lõpuni teha. Ma pidin... Romance missioon. Cyberpunk Blue Ballis lihtsalt alla. Selles suhtes, et seal ongi see, et Panem elistab mulle, jõu, saame kokku, lähme teeme kuradi... Nikon Akka? Ei, ma ei jõunud isegi selle. Also, jätkuvalt, mu fucking tegelasel ei ole seal mängus peenist. Ja see on mingi fucking Xboxi teema. Xbox on seeri peenised lihtsalt. No, seal ei ole isegi tildosid Xboxi peal. PC peal oli kuradi võtta lademetes neid. Xboxi peal oli üks mingi kuradi tildo oli kuskil motelli sahtlis. Oota, kui sa võtad Xboxil oma tegelikult püksid ära, siis tal ei ole peenist? Ei, tal on alus püksid alas. Ja kui character recreation oli, siis oli grayed out mul see... Äkki sa panid kogemata lihtsalt, see on suurib ise peale. Ei. Ega gameplay arvutel on ka samamoodi selle mõttes, et kui sa võtad ennast alasti ja vaatad alla, siis tal on tegelikult püksid jalas. Ai, selles suhtes, et noh, seal on see, vaata, ta nagu hakkab laadima seda, kui sa võtad riided ära, siis ta nagu ongi täiesti blank on seal, nagu kennab. See on nagu mingi Jaapani porno, kus on. Jah, aga ühesõnaga point on see, et isegi siis, kui ma nagu tegelast tegin, see oli see, et ma ei saanud naisel ei saanud siis nagu vagiinat ei saanud panna ja siis mehel ei saanud peenist. Ja see peab olema ikka mingi muuver. Ja elu on no, raske. No see Wood ju rääkis enda reviews täpselt sama asja, ütles, et nagu mäng, kus sul peaks peenis olema, sa lihtsalt ei saa seda... Mängu, mille peabine high factor seisis peenises, nüüd seda ei ole ka. Kus on peenis? Raha tagasi. Siin ta on. Ma vastu DLC, kus on lihtsalt, et Allarini peenis.
spetsiifiline. Ah, ei, Xboxi omanikele, penis. Penis, jah. Fixed an issue with Xbox player, player's penises. Hot fix penis. Hot fix penis. Hot penis fix. See on mingi Sony kättemaks või noh, selle kohta. Ei, see on see Sony eksklusiivsus, penised. Jah. YouTube episood 299, ehk siis meie aasta auhindade episood. Mhm. Henry kirjutas, soovin siit kohalt teile ka paremat uut aastat, kui selleks oli 2020 ja õnnitlused ka muidugi kaua oodat 300 episoodi puhul juba siis õnnitet ette. Aitäh, Henry! Aitäh! Suured õnne soovid ka muidugi Ragnar/Rainerile, ma ei lase sellel enam kunagi minna, elitisti tiitli endale kravamise puhul Never Change. Eks siis nagu iga aasta. Nagu iga aasta. Aga võibolla järgmine kord ei ole. Ja, kui ma endale PC ostan. Robert Müürsepp kirjutas selle episoodi alla. Valhalla on tõesti väga ilus ja ka hea mäng. Võimalik, et mu lemmik Assassin's Creed pärast Black Flagi. Origins story oli küll parem, kuid ülejäänud tingimata mitte. Odyssey oli lõpuks lihtsalt veniv grind, et kõik ära teha. Valhalla on viimases kindlasti mitmekülgsem. Aga Valhallal on üks tõsine probleem, nimelt pole ta mingi nurgalt visuaalselt originaalne. Ma pole kindlasti esimene, kes paneks sellel nime lihtsalt nimeks Assassin's Creed, koolon Witcher. No, see küll ostab tõele. Ainuke, mis puudu, on see dominantne tuul, mis kohak liigutaks. Mm-hmm. Ja vihm, mis on ülimed õline. Et selle mõttes ta näeb küll nagu Witcher. Õline vihm. Et no, selle mõttes isegi audio design häirib mind kohati. Sest alates Origins, sest alates on tegelikult kõnnivad täpselt sama häälega heli saateil. See on nii häiriv. Mm-hmm. Kohati, kui muru peal kõnnib ka täpselt sama hääl, nagu ta kõnniks kuskil kivi peal. Kurat, see on nii häiriv lihtsalt. Aga ei, ta näeb tõesti ilus välja. Jah. Liigume edasi, T-Commando kirjutas. Pisike möödapanek oli teie poolt see, et parima muusika nominentide seas ei olnud Assassin's Creed Valhallat. Selle mängu originaalmuusika on raudselt parem kui nomineeritud Crash Bandicootis. Lihtsalt tähelepanek. Let's agree to disagree. Valhalla muusika on tegelikult väga hea. Ei, no ma ütlen, et ei oleks hea lihtsalt, et kas ta just parem on kui Crash Bandicoot. Mida isegi mäleta, mis seal oli see muusika? Lihtsalt, no, sõike... Valhallas. Ei, no, iga arvitsa vaad tähe, kui sa oled mängu tööle, siis algus muusika on seal. Ah, see, jah. Asja, kui sa hakkas seda Spotify soundtracki kuulema ka, et sa kuulad kolm esimest lugu ära, isse, kui hea, et pärast me kuidagi vajub ära võib-olla. Aga ta on väga mõnus viikingi soundtrack tegelikult. PS, Ragnar võiks nüüd oma RTX 3080 vaimustusest üle saada. Okay. PPS, palju järeka kuumaks on Ragnar? Mingi 50. Ja PPPS, mingi saates küsiti teie käest aasta suurimat ostu. Trumpan siis Ragnari üle ja ütlen, et ostsin uue korteri PlayStation 5 jaoks. Tervelt 125 000 läks maksma, aga mida ei ole, on PlayStation 5. No ma arvan, et uus korter on palju olusem. Kui sul on juba 120 tuhi korteri jaoks, siis ma arvan, et sa võid isegi käia välja selle suurema summa, mida see Saarema ärimees küsib. 1300 eurot. Ei, see oli algne, nüüd on juba alla tonni. On. Ja siis nüüd sa säästad hästi palju. Mm. Ja nüüd sa näed, seal on see, et säästad mingi 5 sotti. Ja see on nagu wow! Aga ei, palju õnne, see on tõesti suur saavutus. Uh-huh. Ja eelmise episoodi alla kirjutas ka Hüps, kes ütles, kolm vana ajavad mingit mulli. 3 tundi! For fuck's sake, tüüds, kes seda viitsib vaadata / kuulata. Ja siis oli mingi pikem vestus seal kommentaaride all, et... Minge YouTube ja lugeks. Et kes viitsib ja miks viitsib ja... Ja ilmselt, kes me üldse oleme. Ja kes me üldse oleme. Miks, kes me oleme, et meie arvamus loeb? Noh, või. Ei, no ma võin ka minna mingi... Ma ei tea, Giant Bombcasti 3-tunnise kästi sinna koduka kommentaariumisse kirjutada. Kes te olete? Kes te olete? Äkki ma ei tea, vaata, kes on, ütleme, miks me peaksin teie arvamusi hindama. Mm. Eks see on, jah. Ilmselgelt hüps, ei ole see sinu jaoks. Mm-hmm. Ja see on okei. Okay. Kõik asjad ei olegi kõigi jaoks. No täpselt, noh. Rannamaja pole kõigi jaoks. Yeah. Sinu ajaks on, minu ajaks ei ole. Yeah. No see on okei. Okay. Seidi on meie jaoks. Seidi on meie jaoks, jah. Mm-hmm. nii, liigume SoundCloudi juurde. Järjekordne. Ja siin on veel, siit tuleb veel korralikult strap on. Okay. Tiit Heppa kirjutas, ära Noovad võiks oma PC spekid ka välja öelda, kui tegemist on tõesti nii nimetatud high-end masinaga, siis sooviks teada, et miks alles nüüd M2 SSD peale mõtleb, kas ta mobol on üldse selline pesa olemas.
Päris nii ei ole, et ostan kõige kallima CPU, GPU ja GPU ja GPU Jesus. Ja ongi Master Race PC valmis, vaid kuidas kõik jupid oma vahel sobivad, et pudeli kaela ei tekiks. Lihtsalt huvitab, kuna tema kõnest kostab välja sellist vastikut kõikides paremaks mõtlejat. Tiit, ära muretse, see jutt teenis talle välja aastelitisti tiitli. Mm-hmm. No. Ma isegi ei tea, kus see elitisti teema üldse alguse sai üldse. Ma ei tea, ma kindlasti kas mitte see, et sa aastaid tagasi mingi PC Master Race'i nali tõenäoliselt. Ja tegelikult ma arvan, et selles samas saates äkki, kui me välja jagasime selle. Aa, võimalik. Mm-hmm. Ja tegelikult see kunagi otseselt tõele ei vastanud, seega mul pole kunagi veel, et nüüd eelmisel aastal siis mm-hmm. pole kunagi olnud sellist mingi Master Race arvutitki. Mm-hmm. Väljavõrutud enne 3080 kaarti, kui sa mängisid Assassin's Creed 4-kas. Ja hai peal. Selles mõttes. Aga ma võin öelda küll oma spekid, ma meinud eraldi kirja. Ei, no selle koha pealt, ega ma nüüd, minu aasta oodatu mäng on see God of War Ragnarök, et tegelikult ma ei ole mingi, ma mängin PlayStation 4 peal kodus kogu aeg. Mhm. Aga ma võin öelda küll, ma põin endale eraldi kirja. Tema plaat on mul Asus Prime Z390A ja need ei ole parimad, sellepärast, et ma ostsin lihtsalt selle alusel, et nad oleksid piisavalt head, läheksid kokku ja oleksid odavad. Mm-hmm. No, et suudaksin maksta nende eest. Proseon i7-9700K, siis graafikaart on RTX 3080 ja siis, ma ei tea, 32 GB RAM on ja toitekas on Corsairi 750 watti ja ma ei tea, mis veel. CPU jahuti on Noctua mingi urakas. Uh-huh. No ma ei tea jupidest tegelikult, ma ei ole mingi arvuti ehitaja tegelikult. Ma tean ainult nendest asjadest, mis mul on. Et ma ei ole ilmselgelt mingi pro, kes tunneb kõik need asju. Keegi aga mulle rääkima ema plaatides, mul on see, et need nimed, noh, ma tean mõnda neid sõnu, mõndasid neid sõnu. Mm-hmm. Ema plaat ja ema on tuttav plaat on tuttav. Ma tean, mis on head graafikakaardid, aga keegi aga mulle rääkima. Okei, Prose puhul ma tean, et i7 on halvem kui i9, i9 on mingi meeletud kallis. Aga kui sa hakkab mu küsima, mis on seal mingi... Aga seal tekib küsimus, mille jaoks ta on halvem. No täpselt, ma ei tea. No, ja miks ma M2 peale ei mõelnud, on sellepärast, et no, siis kui ma ostsin selle ema plaati, siis ma sain teada, et siuke asi on üldse olemas. Et sa saad otse ema plaadile panna, see ei ole SSD otsaselt isegi. On. Või on ikka, on ja. SSD nimetusega. Et SSD-st mingi, ma vaatasin meeletud kiirused tegelikult võrreldes tavas SSD-ga. Uh-huh. Et otse ema plaadile ma saan panna kolmese, karbi sisse nagu kolmese sinna oma ema plaadile, kui ma tahan. Sa mõtled kolm tükki saad panna? Jah, okay. Et seal on mingi, ma pean mingi nagu... Hell, jah. Sa saaksid ta raidinat panna ja siis oleks veel kiirem. Jah, täpselt. Sa kodukul ma vaatasin, et ma saan mingi raidi panna ja siis on kolmene siukene. Uh-huh. Mingi süsteem on seal olemas. Uh-huh. Et jah, mul on see olemas, jah, ma saan sinna seda panna ja jah. No võtsis. Ema plaatidest rääkides tuleb meelde see, et kuidas ma... ema ahjust plaadi välja võttis värskete küpsistega? Ei. See, kui ma endale vist mingi, mis see oli 2016 arvutit ehitasin üle pika aja. Ja siis oli see, et ma tahtsin nagu võimalikult head ema plaati saada. Ja siis oli need fucking mingi kuradi ühele, no üldse selle ühele Inteli seeriale oli need mingi 7 erinevat chipset. Mm-hmm. Siis ma olin nagu siuke... Ja siis oligi lihtsalt see, et sa maksad näiteks ala mingi 70 euri maksad sellest rohkem, et sa saad selle M2 SSD pesaamale. Ja siis sealt läks ja nii edasi mingi mälutoede asjad, siis ma olin küll siuke fuck me jausuna. Mitte, et mulle nagu arvuti ehitamine ei meeldiks, mulle väga, ma nagu reigelt naudin arvuti ehitamist, aga lihtsalt neid asju oli juba tolleks hetkeks nagu nii fucking palju, kuna ma tavaliselt AMD peal on, siis oli, AMD-l oli väga lihtne, see oli kolm erinevat plaati ja võtta, millist tahad. No jah. Aga... emadest rääkides siis lugesin Twitteris just head lõiku või noh, mingi tšekki jagas vestlust, kus tüüp andis korvi talle Tinderis. Mm-hmm. Ja siis see oli siuke, mul on mingi fundamentaalne kiiks, et kaaslane võiks olla minust heledam või erineva tooniga. See on vist nii tavaline, et sa rausselt pööritad silmi siin kohal. Äkki sellepärast, et minuga sama varju naised nagu sina meenutavad mu ema sulgudes, kes on jumala kobe muide. Ja siis on tõrge. Ma arustan sulle vähemalt pooltel piltidel väga ilus nägu ja täiesti normis keha ja veel veidi enesekindel aura, mis kõik kokku on täiesti atraktiivne, aga ei sobi mu raamides ikka. See on tõra nagu mida, fucki. Esiteks, mu ema on jubala kobe muide.
ja teiseks on see, et vähemalt pooltel piltidel väga ilus nägu. Mida? Jeesus. Maailm varises kokku praegu. See sõike mental gymnastics ikka rets. Väga hea. Ja sa mainid oma ema, kes on kobe. Jaa. Mu ema on by the way jumala kobe. Miks? Ja see oli Tinderi vestlus. See oli Tinderi vestlus. Sa mainid oma ema, et kobe. Oot, stopp, aga äkki siin on nagu taustalugu on see, et see oli noormees, kes vastas. Jaa, tšikile. Äkki noormees tahtis mainida seda, et by the way, mu emal on ka Tinder. Okei. Okay. Ajasin sind hetkeks emaga sassi. Yeah. Peaga oleks pand super like. Selgelt mingi kuradi oidipuse kompleksis vaevale vendus. Täiesti normis keha ja veidi enesekindel aura. See on mingi incestuaalne aura. On see on ikka, oi, see oli päris naljakas. Ühesõnaga, enne veel kui me edasi liigume, siis liigume korraks tagasi, ütlesin, et saame võibolla kolme episoodi peale kokku kommentaare, siis tegelikult Tiit Hepa jättis meile 297 episoodi alla ka, mille ma unustasin siis üleilmisesse saatesse lisada. Mulle tundub, et Cyberpunk saab aja jooksul ainult paremaks minna, loodan, et tulevad sama head DLC-d kui Witcher 3 oli ja loodan, et moderit teevad oma tööd hästi. Võib vist öelda, et Cyberpunk on PC-eksklusiiv mäng ka. Modifikatsiooni tegijad on juba natukene nokitsen selle third personi moodiga, mis on veits katki, aga juba veits töötab. No selles suhtes, et nad teevad seda jätkuvalt oma vabast ajast. Tulistamine nägi väga munki välja, ujumine. Seal oli üks, see on vist mitu erinevat, sellepärast, et üks, mida ma nägin, oli selline, kus see nagu su ülakeha on paigal ja siis nagu alumine. Jaa, ma nägin ka seda. See oli Riki. Mm-hmm. Ja Tiit Hepa eelmise episoodi kommentaar SoundCloudis. Head uut aastat teile, Leveli poisid. Sooviks tänada härra Koolmani, et oskab läbi viia vestlusi. Aitäh. Härra Albertit oma tasakaalukese eest. Aitäh. Ja härra Noovod, mind on kasutatud nii, et kui midagi head pole öelda, siis ära ütle midagi. See on mingi algkulmu vihje, et ma ütlen mingi, räägin lulli juttu. Pigem olen vaid. Kui sul midagi öelda, ei ole, siis ära ütle. See oli ultimate disse, et kui ei meeldi, siis ma ei tea. Ma tahaks Tiit selles osas tänada, et ma sain enne kui me saadet salvestama hakkasin, sain nagu reigelt naerda lihtsalt ja nüüd saan ka. See oli nalja. Ei, tore kuulda, et sind on hästi kasvatatud. Mind ilmselgelt ei ole, et aga ei. Ma ei tea, mina ei kavatsi küll muuta seda, kuidas mina räägin, kuidas ma räägin. Selles suhtes mul oli väga lihtne. Isa kogu aeg ütles, et kui sul midagi nagu öelda ei ole, siis ole vait. No. Eks ta ole? Ära pläkis. Sõida, aga ära mölise. Ongi. Võt. Discordi liigume lõpuks ometi Jeesus Kristus. Saame ainult lohutada sellega, et järgmises episoodis nii palju kommentaare tõenäoliselt ei ole. Miki kirjutas nüüdseks siis vastik värides. Mitte see olnud solvang, see on lihtsalt Discordi nimi. Kasutaja nimi vahetus. Kirjutas, sa pead olema kuu aega superkangelane, kes sa juba välja mõeldud tegelaskujudest kindlasti olla ei tahaks. Ja miks? The Thing, sest on kividest tehtud. Samast on tugev. Aga ta on kividest tehtud. Fantastic Fouri Ultimate versiooni koomiksis oli minu mõelest see teema või oli see kui isegi filmis või? Selles kõige uuemas. Nii. Et kui sa oled The Thing ja siis sa sital käid, siis sul on spetsiifiline peldik, mis lõhustab telliskive. See kõige uuemas filmis või? Jah. Seda ma ei ole neid, nii et ma ei tea. Ma ei mäleta, kas see oli koomiksis või filmis. Väga loodan, et see oli filmis. Igades see oli teema, et sul on vaja spetsiifilist peldikut. Ja see oleks tüütu. Siis nagu sa ei saaks näiteks mõtle, kui sul on avalikus kohas tuleb häda, mis teed. Siitud telliseid. Lähed kuskil ehitusele, peitud. Keegi tea. Lähed müüri laduma. Lähed laad müüri natuke. Okei. Allan? Pikalt mõtlesin selle peale, ma arvan, et Robocopi tahaks olla. Sest põhimõtteliselt nagu mingi, ma ei tea, mis see Robocopil oli, mitu protsenti inimkeha, seal oli mingi... Nägu vist oligi. Nägu vist oligi. Vist oligi. Ei olnud seda vist. Et liiga palju õli kuluks. Jaa, tõsi ta on.
ei tea, ma vist ei tahaks olla Homelander, sest ma ei tahaks olla nii narsissistlik sotsiopaat hullumeel inimene kui see tüüp esimese hooaja põhjal oli. No siis sa ei tahaks paljud The Boysid kanglased olla. Yeah, kas sa Magic Mike tahaksid olla? Magic Mike. Magic Mike. Oi, Jeesus. Heakene küll. Lassi kirjutas palju head juttu, läks siia meemid alla nüüd. See oli siis lihtsalt kanali vahetus. Mm-hmm. Mina kuulan teie sisu ka pigem taustaks, aga siiski läbi YouTube'i keskkonna ja leian, et visuaalne pool annab ikka juurde. Vahepeal saab tänu sellele palju rohkem nalja või üldse mõnest naljast aru. Ma nii nõudlik ei ole, et öelda, kuidas teha, et mulle kõige rohkem meeldiks. Siiski olen mega tänulik, et üldse jaksate ja tahate teha midagi videomängudega seoses. Tänu teile level 1 puhata mängida M-Kuubi, siis Janni mängupunker. Vot. Aitäh sulle, et sa kuulad. Aitäh. Ja see oli siis vastuseks selle hüpsi-hüpsi kommentaarile. Mm-hmm. See muutus Discordis ka natuke teemaks. Hirundo on kirjutanud vahepeal meile, Steamis saab enda 2020 mänge leida nii. Üks library's saab iga kategooria juures valida sort by release date. Mm-hmm. Siis kui võtakse mängud aastakaupa gruppidena, siin see miinus, et kui oled mitu kategooriat teinud, siis peavad need kõik eraldi läbi vaatama, pead või tegema uue kategooria. Kõik mängud, kuhu kopeerid kõik teistest kategooriatest kokku. Kaks, enda nimel vajutades valid account details, view licenses and product key activations. Näed kuupäeva täpsusega lisatud mänge, seda kas ostetud Steamis, saadud kingitusena või ostetud mujalt nagu Humble Bundle, kus sulgudes reatüübiks retail. Lisaks saad seal mitmetele saadud asjadele teha remove ehk eemaldada enda profiilist igasuguse seotuse antud mänguga. Häid pühi ja ootan uusi saateid uuel aastal. Aitäh, häid. Aitäh. Loodetavasti sinu pühad olid ka väga head. Uh-huh. Head uut aastat, täna veel vist toib. Ei tohi, vabandust. Saad salvestuse ajal tohib seega siis põhimõtteliselt technicality täna tohib. Aga sa ei tohi vastu võtta. Oota, kuni 7. jaanuari tavaliselt. Ei, kuues on. Kuues on, okei. Okay. Siis kolme kuni okei, jää. Trump kirjutas, oli ennist teemaks, et kes jaksab 3 tundi teie möla kuulata, vaadata. Ma olen suht kindel, et ma pole ainuke, kes seda viitsib ja ka teeb ning seda ka lühemate osade puhul. Eelistan pigem YouTube'i versiooni ehk video rohkem taustaks kui pingsalt vaatamine, aga annab minu arust siiski rohkem kaasa, kui ainult Spotify SoundCloudi kuulata. Seega pigem keep up the good work. Aitäh! Aitäh! No näed siis, ikkagi on uskujaid. Mhm. Heiki kirjutas, ma vaatasin, et nii Steam'i Game of the Year hääletusel kui ka teil olid remasterid põhimõtteliselt parima loo valikus, mis minu arust on veider, kuna lugu ju ei ole selle aasta oma. Muidugi ma ei tea, miks selline asi häirima jäi. Ja siis samas võtmes Lassi veel küsis, et miks Resident Evil 3 uus versiooni valiku all ei olnud või see ei sobinud sinna. Me unustasime. Samamoodi nagu me unustasime selle, et ta oli 2020 aasta mäng. Aga ta oli seal selles kategoorias, kus me unustasime ta. Ja me saate alguses ütlesime seda ka, et me kindlasti midagi unustame. Kindlasti midagi unustame, ja Assassin's Creed Valhalla muusikal näiteks. Uh-huh. Aga ja Streets of Rage 4 unustasin ka muusikal lisada, kui ma kuulasin enne selle. Sest Cloudpunkil on isegi uurisin, et on päris juke mainekas synthwave artist. Mis kostin selle muusia ärade endale ka. Ma ossin vaata Switchile, ossin ta nagu Collector's Editionina, siis tuli see CD-plaadi peal, tuli muskaase ka. Ma pole isegi panna seda koduks. Vastuseks Heiki küsimusele siis, Steam'i Game of the Year on nii või naa veider. Täna oli. Sest seal Red Dead Redemption võitas, eks ole. Aga põhimõtteliselt meie puhul on see, et mäng ilmus selle aastal, easy, hea lugu, paneme sinna kategooriasse. Kuigi see on selle mõttes vana lugu. Seda küll, jah. Mm-hmm. Aga vahel on vaata natukene muid uusi nüantse. Pigem see näitab võibolla, et nagu antud kategoorias on väga palju konkurentsi. Siis seda ka võibolla tõesti, jah. Aga igades need lood, mis me panime sinna, need väärisid ja, meie arvates. Ja olgem ausalt, 2020 oli väga remake aasta. Jah. Siin vist jõudis kuskilt kellegilt mitte podcasti leveli või mitte podcasti postkasti, aga leveli üldises küsimus seda, et kas konsooli eksklusiivid saavad olla aastamäng või isegi nomineeritud aastamängu tiitlile, sest kõigil ei ole nendele ligipääsu. Jah, ligipääsu.
Ma olen aeg-ajalt mõelnud jah, et tegelikuses nagu kohates on teiste mängudega nagu kergelt ebaus. Mina ei näe seda. Minu arust on see teema, et paljudel ei ole üldse videomängudele ligipääsu. No aga siis samasti võib öelda, et kas ma Switchi mängu saab sinna panna, siis kõigil pole Switchi. Ja. Või siis kas... Kõigil pole arvutit. Jah, või kas näiteks... kui sa valid parimat filmi, kas sa saad ainult võtta kinofilme või no. Netflixi filme? Uh-huh. No vanasti enne, kui kõigil ei ole Netflixi. Võib-olla öelda, aga nüüd ei saa seda enam öelda. Mm-hmm. No selles suhtes, et meie nagu aastamängu osades on ju ikkagi see, mida me oleme saanud põhimõtteliselt kõik ju nagu ikkagi tarbida. Mm-hmm. No on mingid mööndused, mis mängud seal olid, mida üks või teine ei olnud mänginud, aga üldiselt on jah, et see, et ikkagi me võtame nagu see, mida me oleme ise nagu tarbinud. Ja üleüldiselt minu arust, no ma ei tea, nagu see tundub selline kuidagi iroonilisel kombel tundub veist gatekeeping, mis siis, et eksklusiivsus on ka gatekeeping. Mm-hmm. No, aga ikkagi, et kui sa tunnustad kõige parimaid, siis sa ju ei saa mööda vaadata sellele, et ühel teatud konkreetsel platformil ilmus suurepärane mäng. Ja. Olgu, et seda teistele ei jõudnud. Sest no, et sa saad nagu teha seda ju platformid alusel ka muidugi, aga nagu selline üleüldise aastamängu siis läks väga kontekstis kirjuks, oleks minu just ikkagi kõigil võimalik. Mm-hmm. Samasti võid seda võrda sellega, et ütleme festivali filmid, mis kandideerivad siin no, akadeemia Oscaritele siis. Mm-hmm. Nad linnastunud ainult kuskil Euroopa festivalitel. Keegi pole need näinud, siis mitte kuskil mujal. See polegi liigi pääsu, et kas need saavad kandideerida aasta parimatele filmidele nagu auhindadele, kui tava inimene pole need näinud. Ikka saavad. Sa ei saa neid ju välja võtta sealt. No, ainsel põhjusel, et nad ei ole streamingus kuskil saadaval ja neid ei linnastunud näiteks PÖFFil. Mm-hmm. Et selle mõttes, see on huvitav arutelu muidugi, aga ma ei tea. Me auhindame ju erineva platforme ka, nii et pigem see erisus ja diversity antud juhul on juba hea. Mm-hmm. Mitte ta võrsit oleks halb muidu. No tegelikult fakt on ka see, et tahest tahtmata enamus väga häid mänge tulebki ainult PlayStationi platformil. Et... See on küll mingi fanboy talk praegu. Kinni maksud. Inimene, kelle ei ole isegi PlayStation 4 enam. Riged! Palju Sony sulle maksis selle jutu eest? Jah. Palju sulle Sony maksis selle PlayStationi eest? Millise PlayStationi? Millal nad ära ostsid, et sul ei ole enam. Ja Lassi viimane kommentaar, üks piinlik üles tunnistus ka. Kuulasin siis saate rahvahääletust ja imestasin, et miks minu mäng ette ei loetud. Läksin vaatasin oma saadetud kirja üle ja see oli ikka täiesti Vändrasse saadetud. Teie erisaade oli väga tuus. Ja siis sellest kirjast, mille me üles leidsime lõpuks, mainis Lassi, et tema oodati omad mängud on Horizon Forbidden West ja God of War Ragnarök. Nice. Aitäh sellest, mis te seni olete teinud. Aitäh sulle, Lassi. Aitäh. Vot, need olid kommentaarid. Need olid kõik kommentaarid. Jopp, Antonio, nüüd me lihtsalt... Tavaliselt on see, et seksioon Ragnar mängis, siis täna on seksioon inimesed kirjutasid. Inimesed kirjutasid, ja see oli kõige pikem asi üldse. Tore, et on inimesed kirjutasid. Annast oli meil ikka niimoodi, et tühjus. Mõtlesime ise kirju välja, keegi teavad. Tegelikult me ei ole seda teinud. Ei ole. Me oleme liiga laisad selle jaoks lihtsalt. Ja. Me ei oleks võinud seda teha, aga me oleme liiga laisad selle. Keskelt läbi on tavast ikkagi siuke mingi 4-5 kommentaari on jääkki, et aga nüüd on... No selles suhtes okei, kui sa võtad per saade, et siis jah on... Võid on nii palju erinev kanal ikka juba ka, et Discord ja YouTube. Mm-hmm. Discord on kõige lihtsam ja seal vaata aktiivsed inimesed. Mm-hmm. Kõige... Vahetusuhtlus on sellega. Vahetusuhtlus, jah. Oota, kus see Tiit Sepa Melisesse minu kohe? SoundCloud. Discordis. SoundCloudis, jah. Vastan sulle selle kohe. ah. Ei tegeta, see on kõik olgud fun. Enne veel, kui me uudeste juurde liigume, siis meie YouTube kanali saab vajutada join-nuppu. Mm-hmm. Seal siis lisaboonus episoodid ja saate toetada meie tegemisi. Ja praegu on seal juba ees ootamas 3 inimest, Kadri, Mihkel ja Heiki. Aitäh teile. Aitäh. Te olete parimad, mitte et kõik teised kuulajad oleks natuke halvemad, aga te kõik olete parimad.
Participation Award. Kas see on see, et kõik olete head, aga need, kes join up on, vaid need on veel paremad. Need on veel paremad, aga te olete kõik samal tasemel. Lihtsalt, et osad on paremad kui teised. Aga kõik on võrdsed. Te olete kõik võrdsed, aga osad on võrdsed. Level1.ee, sealt võite leida meie isiklike edetabeleid. Jätkuvalt on sinna jõudmas veel erinevaid selliseid sedalaadse sisuga artikleid. youtube.com/level1.ee, seal on meie aastamäng 2020 saade, plus siis vaikselt tilguvad sinna ka eraldi intervjuud osade vastajatega, mitte siis nagu leveli enda inimestega, aga leveli väliste kommenteerijatega, nagu Karl Alari, Märt Koik oli seal, Chaucher, ja siis saate neid ka näha eraldi. Sellepärast, et juttu oli rohkem kui saates jõudis. Ja siis mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, olen ka siin noppinud mingid väga intrigeerivad nimed. Nagu näiteks Iron Conflict PC peal 8. jaanuar. Okay. King Arthur Knight's Tale PC peal 12. jaanuar. Okei. Okay. MXGP 2020 PlayStation 5 peal. Ja lõpuks ometi nimi, mida me kõik teame, Scott Pilgrim vs. The World, The Game Complete Edition, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch, Stadia, 14. jaanuar mõlemad. Seda ma isegi ootan. Vaasin just filmi kuuesti Netflixist väga hea on. Peaks vaatama ka. Kavatsen lugeda läbi ka need, mis on graafilised novellid siis või koomiksid. Need põhimõtteliselt koomiksid. Aga see on ka hea, väga hea. Kvaliteetne graam nagu all around. Mille peale Sten sa võtad selle mängu? Stadia. Stadia peale, jah. Mu lemmik platform Stadia. Ma ei tea, mõtlen veel. Aga jah, see oligi kõik, millest oli vaja rääkida enne, kui me räägime sellest, millest on vaja rääkida. Ehk uudised. Eks Cyberpunk, jah. Jätkuvalt juba neljas saade. Jätkuvalt Cyberpunk, jah. Siin vahepeal jõudis interneti suuremat sorti postitus väidetavalt ühe frustreerunud arendaja poolt, CD Projekt Redi arendaja poolt. Siin hiljuti CD Projekt Red ise kommenteeris, et me tavaliselt kuulujutte ei kommenteeri, aga see ei ole tõsi. Mis on nagu veider. Sellepärast, et miks sa peaksid seda nagu... Ja kui sa kuulujutte nagu ei kommenteeri, siis... Miks sa kommenteerid seda, eks ole, jah. Aga see on jah nagu selline hästi nii või naa postitus, sellepärast, et suuremas plaanis on see selline tekst, mida kõik nii või naa eeldasid. Ja siis see tekst väitis seda, et taaskord, et suurimaks probleemiks oli probleemide kinnimätsimine, et investoritele meere järgi olla, siis hästi palju tõepoolest nagu lõigati välja väidetavalt, et seal oli umbes mingi 50 000 rida dialoogi, mis ei jõudnud mängu, siis oli suur maalune seksioon, mis väidetavalt oli juhtide arvates kole, mitmed missioonid, mida korduvalt ümber kirjutati, mis lõpuks ei jõudnudki mängu, ja siis loojupid, mis mingite salvestusvigade tõttu teosesse jõudnud ja siis näiteks olla seal rohkem taksofirmasid mängus. Ja see politsei teema oli ka päris huvitav. Ja et tegelikult see politseisüsteem toimis, aga siis keegi keeras selle pekki ja siis noh, et see süsteem toimib praegu niimoodi, et politsei lihtsalt tekib kuskile, kui sa piisavalt pätustad. Aga siis sa jooksed natuke neemale, siis kõik on okei. Et seal ei ole mingit tagajärgi. Jooksed kaks maa edasi, politsi jätab su rahule. Isegi siis, kui sul kolm tärni on. Siis väidab see postitus veel seda, et nüüd tegeletakse nii-öelda No Man's Skyliku uuenduskuuri kallal, ehk siis üritatakse see mäng siiski tunduvalt paremaks teha, kui ta praegu on. Ja siis tegeletakse kõigepealt eelkõige nende välja hõigatud uuendustega, mis pidi tulema jaanuaris veebruaris ja mis nüüd väidetavalt lükkuvad edasi. Enne märtsi kindlasti ei jõua. Ja siis väidetavalt veel ka kasutan hästi palju seda sõna. CD Projekt Redi arendajate meeskonna vaim on aegade madal, see on obvious, on ju. Sony on vihane selle raha tagasi nõudmise tõttu. Ja miski pärast on Jaapani filiaal veel kõige vihasem.
ning paljud töötajad lahkuvad sealt ja... Et mingi haile veel töötajad pidid mingi... lähial teada, ja. Et lähevad ta kompaniis minema, kuna nad võtavadki vastutus enda peale. Mina ja. Olen süüdi ja lähen nüüd minema. Ja midagi siukest, jah. Ja siis... Samas ei ole ju selles, et arendaja ei ole süüdi, kui talle nagu ei. Antakse nii vähe aega selle... Ma saan aru, et need pole otseselt nagu arendajad, no. vaid ikkagi top eksekutiv. Projekti... Nii kui projektiveid, jah. Need, kes tüübik, kes ütlesid mingite missioonide peale, et I'm not feeling it. Plus tüüb kirjades seal ka, et siin high level nagu top exec hulka palgatigi inimesi, kelle rollides nagu inimesed aru ei saanud. Mm-hmm. Seal oli jah mingit ona, Jeesus, wow. ona poja poliitikat. Aga onu poja poliitikat, jah, mm-hmm. olla seal väidetavalt. Yeah. Aga noh, kõik on hästi palju rõhutatult väidetavalt, sellepärast, et üks ütleb, et on tõsi, teine ütleb, et ei ole. Aga see on internet, seega see ei pruugi ole tõsi. Mm, ja tavaliselt 90-10 see ei ole tõsi. Aga kuna see tundub niivõrd reaalne ja seal mängus on ilmselgelt nagu juba näha, et seal on midagi välja lõigatud, siis no, nii ja noh. Ta maalib üsna tõestitu pildi sellest asjast ikkagi. Kõige nii-öelda, mis on nagu damning evidence, kõige nagu sõike põhjapanevam tõend sellele, et see on fake, on see, et ta kasutab selle taksoteema kommenteerimiseks Villefort vist, yeah. mis on see automark, mitte Delamaini, mis on taksofirma. See oli kõige kahtlasem. Mm-hmm. Hmm. Sus, ütleks selle peale. Või siis... see on see... Pipo sus. See on pärit Amongasist. Jah, see oli vihje sellele. Jah, kind of ei, kõik on võimalik, aga samas siis oskab väga hästi nagu olemasolevast infost nagu tuletada kokku. Mm-hmm. Võibolla ta kuuliski oma sõbrad, kes töötab seal ja pani kokku lihtsalt sükse pildi sellest, et keegi saaks aru, et see on sõbra jutt võibolla. Yeah. Mm-hmm. Nagu see pärinis 4chanist, nii et... Jah, okei, 4chan. See on 4chan. Aga mis seal oli, et juuni või juuli... Suvel tahtsid mingid suuremaid asju teha vist juba. Yeah. Et kõik updateid tehakse ära siis nagu... Oli vist juuniks, ma saan aru. Mm-hmm. Ja siis lootsid, et nagu nii-öelda aasta lõpuks on see mäng, mis nad reaalselt tahtsid teha. Nad kirjutavad siis kogu PlayStation 4 ja 5 koodi nagu ümber. Ma saan aru. Ei, nelja koodi kirjutavad. Nelja, ja praeguse geni, või eelmise geni versioonid siis nagu kirjutatakse ümber. Lähevad nagu tagasi algupärasele koodile, mis töötas. Yeah. Aga see oli vist aastal 2018 siis ja ümber. Uued masinad on head. Ja lihtne portida PC-versioonis. Jaa, seda kiideti päris mitu korda tema poolt. Uh-huh. Et Sony ikka ta ei väga hästi hukka. Nüüd siis Xbox Series X ütles täpselt samamoodi. No, aga ei, ma arvan, et see mingi jutt ikkagi kostab tõele ja lähiajal need teated tulevad, et mingid tüübid tipjuhid kaovad sealt ära ja... Noh, me varem on ka leikinud seda sama infot, et kus arendajad ütlevad, et me ütlesime teile miljon korda, et asi pole valmis, miks te panete kuupäeva valmis ja hakkate pakendama asja, mis pole valmis, et mis juhtus, mis seal viga on. Ma ütlen, et see on see nagu lihtsalt ongi see, et sul on, noh, ühes küljest ma saan aru, et kui sa oled saanud ju investorilt raha, siis investor ootab selleks kuupäevaks, mis on ette antud, ootab tulemust, sellepärast, et see on tema raha, mis ta sulle andis. Ja kui sul on need investorid palju, kes on oma raha ära pannud ja kelle on hädasti raha vaja, siis on surmaku peal seda kuupäeva peale kogu aeg. Just. Hoo boy! Ja no, aga noh, samas on ka see, et juhatuse poole pealt oleks pidanud ikkagi tulema mingi nagu muu tegevus, mitte see, et jah, laseme mängu välja. Et ühe poolt muidugi, jah, et mis on saanud sellest Witcher 3 stuudiost, kes algas nii tugevalt, selline väiksem stuudio, tegi suurepärase võimsa mängu ja siis muutusid nagu pisli pähe, nendest sai mingi suur korporatiivne õudusuuna nagu võimselt. Et noh, nemad olid nagu välja valitud, et siis sobib see just mõtlesin täpselt sama koodi. See on see, et päris elu ei ole nagu Facebooki chat, ei saa nagu automaalselt meemi panna, muidu paneks, oleks mingi UI, oleks meemi panna siia. Oota, mis panen timestampi siia? Mm-hmm. Siia sobib see. 1.48 umbes. Jah, täpselt, jah. Või noh, vähem, sest ma liikun algus ära. Et kurb, et isegi kõige ilusamad ja ägedamad stuudiot on langenud. Jah, nii juhtub. see on selles suhtes, et jätkuvalt, kui ma mõtlen sellele, et see Cyberpunk, mida näidati 3-4 aastat tagasi järsku, millal see oli vaata see, kus see mingi naine oli seal nende mõõgad käest? See oli mingi... Või see oli jumal... 17.
ei, see mõõga teema. See oli see, kus tal need pleidid see oli, see oli esimene tiiser, see oli mingi 2013 midagi siukest. Ja, et, kui seda näidati ja noh, kõik need mingi voorunid ja asjad ja kui sa nagu mõtled, mida sulle nagu algul näidati aastate jooksul, milline see mäng tuleb ja kui sul nagu lõpuks on see, et sa saad siukse tükeldatud junni kätte, et siis no, see ei ole terviklik junn, vaid see on nagu tükeldatud ka veel. See on just näitab seda, et visioon ei olnud paigas või isegi kui visioon oli paigas, siis see tükeldati ära lihtsalt erinevate osutajate poolt. Umbes nagu Anthem kõhtes. Kunagi see oli vist hea mäng, aga noh. Selles suhtes näiteks mina algul sain aru isegi veel, kui see Keanu Reeves seda mänguvaata ju announcis seal E3-mäel. Noh, kus see videoklipp oli, siis nagu mina sain aru, et Johnny Silverhand on nagu NPC, kellele sa hakkad nagu missioone tegema või nagu noh. Ma mõtlesin ka kus sama ja. Või no mitte kas nagu, et ta ei tolgenda konstantsi no, kaasas. Ja et ta ei ole nagu sinu mingi kuradi kübervari, vaid ta, ja, ta aegalt, on nagu aegalt paned kõne peale, et ta vaikule. Mis toimis? Ja see sama lekitaja sõnul nad tahtsid esihal koopis Cillian Murphy sinna. Ma sain aru, et see baseerus lihtsalt Cillian Murphy see tegeles kui või nagu see inspireeris seda. ma nagu sain aru, et näitleja ise pidi sisse tulema sinna. Ma ei tea, just mitte. Ja tüüpte kuidagi maha keanud, ütles, et ta on tore mees, aga halb näitleja. Nii tea. Minu meest pigem võibolla, kui sa kuulad neid dialoge, siis ta on kuidagi sõike John Wickilikult napisõnaline või sõike nagu kuidagi puiselt räägib. Ai, see on keanu näitlemine lihtsalt, ta ongi puine. Ta ei oska kõige teist. Yeah, that's no samas Johnny that's his whole character. Surnud rockstar ka, et võibolla sobib kantud juhul paremini. Aga see tegelase nägu jätkuvalt mind kuidagi nagu nii häirib see. Ma ei saa nagu sellest üle ega ümber, see on nagu mingi mongold. Jah, gameplay sees on see üsna veidena teda vaadata ja võrreda selle CGI videoga. Aga samas, aasta hääl näitle. 2020. Aga seda kindlasti, jah. Tõsi, kõige olulisema kui. Keanu ikkagi. Ja väga, väga head dialoogid nagu mingi My Impressive Cock ja. No selles suhtes, et ta jätkuvalt kõlab väga päädeasilikult lihtsalt see tema mängusisene tegeles, kui ei näe see välja. See ei olegi jaanu. Jah. Igatahes liigume edasi, panin siia selle väikese kuulujutu, mis vahepeal internetis korra tiire tegi, mille kohaselt siis Ubisoft Plus, ehk siis mis see teenus, mis ei ole Ubisoft Connect, vaid see kuutasu põhine, võib liituda Xbox Game Pass teenusega. Mis oleks huvitav, jah. Eeldatavasti sa meeldan, et see oleks PC peal, sest Ubisoft Plus on vaid PC mänguritele suunatud. Jah, aga nad saaks seda ära kasutada kõik Xboxi. Nad saaksid selle tuua lõpus konsoolidele ka, jah. Ja selles suhtes ma arvan, et see ja olgugi, et ma ei ole alati sillas ja kringel Ubisofti mängudes, siis see annaks väga suure väärtuse jällegi Game Passile juurde. Ja. Sest neid Ubisofti mängude mängeid on ju tegelikult sitaks. Nii on. Nagu näiteks, tegelikult ärme hakkagi seda loetlema, varsti räägime nii kui nii mängudest ja siis sinna mahub Ubisofti mängu ohtralt, ma arvan. Stalker 2 sai esimese nii-öelda traileri, see oli mingi alla minuti pikk ja väike sõike õrriti, kus tüüp käis kuskil pimedas majas ringi. Sõikene atmosfääriline. Atmosfääriline. Kas te neid esimesi osi ei ole, no sa ei ole arvuti peal ei. Üldse mänginud? Aga Ragnar, seda Shadow of Chernobyl, et ma mängisin kunagi veits. Aga Clear Sky ja Call of Pripyat. Pripyat on aga veits mäng. Clear Sky tist ei ole. Ma tean kõik mul olemas, kes koogis või Steamis. Ma lugesin kunagi Shadow of Chernobyl kohta hästi palju ja siis oli õhus nagu lootus ka, et see jõuab Xboxile, see oli vist esimene Xbox alles. Ja siis tuli Metro 2033. Aga siis ta ei tulnud sinna. Aga see tundustuus, see idee, see tundustuus. Ja ta oli hästi katkine ja siukene veider ja arvutile ehitatud ümber põhimõtteliselt vännide poolt, et ta normaalselt tööle saaks. No ta on ju kus juures tänase päeva nii tehakse sinna väga tuusesid moode. Graphical overhaulid ja kõik siukseid. Ma olen isegi mänginud mingite graafiliste moodide asjadega niimoodi, et ta näeb väga, väga tuus välja. See siis peaks ilmuma millalgi sellest. Ei tea veel.
väidetavalt see aasta, aga ma arvan, et ta lükkub edasi. Tõenäoliselt lükkub edasi, jah. Tuleviku tähendab. Aga PC ja Xboxi peal. Game Passis ka esimesel päeval kohe. Jah. Aga see on huvitav, et see GSC World Game World siis tagasi tuli, et panid enda uuesti kokku. Et siin vahepeal Eurogameris oli ka see pikk lugu selles, kuidas mingi Ameerika cowboy produtsent saadeti Ukrainasse siis seda järgmist mängu päästma. Ja siis tuligi välja, et see Game Worldi nagu juht oli mingi hull, kes hooras raha kokku endale ja sõitis seal mingi et Lamborghinide ja Ferraridega oli üli rikas samal ajal, kui teised olid mingi külmas kontoris kuskil Ukraina talves ja tegid tööd, et mingi süksed imelikud jutud käsid sellega koos. Karm. Et nüüd peaks nagu lugema uurima, kes need inimesed seal stuudios on, et kas on kõik samad tegijad või on mingi uus veri. See mõtled ka. Stalker 2-l või? Tõenäoliselt ikka Stalker päris palju kahe arendajad on ilmselt uued. No. Sest seal oligi vist see teema, et see nii-öelda stuudio omanik vist omas seda Stalkeri nii-öelda litsentsi. Ja see põhitüüb. Ja, et see omab seda nii-öelda brändi või seda, aga jah, need, kes esimesi arendasid, need ju läksid metrot tegema. Ja, no osa küll nendest, jah. Ja see sama tüüpi süüdistas ju 4A Gamesi ka selles, et nad varastasid selle koodi. Mm-hmm. Aga mida nad ei teinud, sest kuna need samad arendajad olid, siis see nägi nii sarnane välja. No jah, no ilmselt oli seal need disaini inimesed olid ka samad ja ilmselgelt, kui sa teed nagu põhimõtteliselt noh, vahet ei ole, kas Ukraina või nagu Venema selles suhtes, et mõlemas on see nii-öelda slaavi seda nagu verd on sees, siis ilmselgelt need on nagu väga lähestikku nagu jah, selles mõttes küll õhustikuga mängud ka isegi see teaser juba, mis mitte kuidagi ei nagu reklaami seda, kuidas mäng hakkab välja nägema, sest see on lihtsalt mingi in-game video, mis tehti nädalavahetusel, mitte in-game, aga lihtsalt concept video põhimõtteliselt. Tuunitud, ära tuunitud klip. Et saab olema huvitav, mis ta endast nagu kujutama hakkab. Issa, mul tuli praegu meelda, et ju seda, need poolakad ju, see, mis oli Farm 51 või mis see studio oli, teevad ju seda Chernobylite ka, et peaks vaatama, mis sellest mängust edasi on saa. Kunagi oli ju see väga teemas. Jah. Mm-hmm. Teate, mis veel kunagi väga teemas oli või? No. RuneScape! Nii hulja. Mis sai 20 aastat vanaks. Püha jumal. Me oleme vanad. Me oleme vanad kandal. Fucking hell. Et see on päris jõhke, kui ma seda pealkirja lugesin. 20 aastat. 20? Ma mäletan, ma olin koolis ja kõik meil klassi vennad mängisid neid, seda RuneScape hommikust õhtuni. Või okei, hommikul legesid koolis ja siis pärast kooli ja siis... No ma usun, et teine kord juhtus ilmselt neid päevi ka ikka, kui sai ema, ma olen haige. Jaa, täpselt. Pole korda kui RuneScape mängid. Päriselt. Mitte kunagi. Mitte ühtegi sekundit. Sa tahad öelda, et sa ei ole nagu põhimõtteliselt arvutiga mitte kunagi. Mitte ühtegi sekundit RuneScape'i. Ma olen sinuga peaaegu samal tasandil, siis ma mängisin, kuna kõik mängis, siis ma sundisin ennast, ma tegin sõbra juures seda tutoriali läbi. Mm-hmm. Siis ma hakkasin mängima, siis sõbra ütles, jah, nüüd sa seisad siin 5 minutit, lööd seda kivi, siis ma mingi. See on igav, ma ei rohkem tööli pannud. Et ma põhimõtteliselt jäänud käsi, mis ma tegin, oli see, et ma tegin tutoriali läbi ja veits mängisin, siis ma rohkem. Mul pigem meenub ka see, et mäletan, et klassivennad juba mängisid ees seda, siis nad üritasid nagu mind ka veenda seda mängima. Siis ma vaatasin, et esiteks mäng näeb sit välja, ta tundub fucking igav, aga see oligi, olin klassivenna juures, siis tegime tema pool mulle konto. Mul vist siis tol hetkel veel ei olnud nagu kodus endale interneti ka. Ühesõnaga, siis oligi see, et tegin tutoriali läbi, siis ma mõtlesin, fuck, see on tegelikult päris huvitav mäng ja siis mingi aasta või kaks palju ma seda mängisin, siis nagu lihtsalt nagu non-stop mingi Diablo ja siis RuneScape grind kogu aeg. Eks ta nagu täitis selle mingi augu, et ta oli ju tasuta mäng, ta oli browseri. No jah, selles suhtes, et kui sa nagu võtad selle ka veel arvast, et mul tol momentil oli mingi näkane Pentium 2 arvuti, mis no, nagu põhimõtteliselt ühtegi mängu välja ei vedanud, siis nagu Diablo ja RuneScape, siis no ilmselgelt see oligi. See oli ideaal, et kui oli arvuti tund, siis näiteks enamus logisid kohe RuneScape siis. Jah, ma mäletan. Ta rääkis midagi Wordi kohta, kõik pärast oli mingi eksam või midagi, siis keegi midagi teine, kuidas mingi ära jooni. Meil oli see, et meil lõpetati üsna kiirelt ära, siis pandi veebibrauseritele RuneScape lehele pandi bänd peale. Ja siis kõik inimesed suundusid raamatu kokku. Aga siis saadi üsna kiiresti aru, et raamatukogu arvutites ei käi õppetöö tegemine, vaid RuneScape'i tagumine.
see oli jah umbes päeva jooksul vaatad pooled arvutid majas on lihtsalt et kuskil on ruunikonto pooleli või linn aga sest ju ruunist tuli vahepeal mingisugune mingi uus versioon või nagu application versioon ka värja et sa saad nagu installida seda mängu ja osta teda nagu et mitte enam seda kas see või? Oli äkki juba see vähe uuem RuneScape et see on mitte nüüd hiljuti see oli päris ammu tegelikult see on nüüd see mis on tänaseks RuneScape klassiku nimel Okei, okay, jumal küll, ma tunnen siis veel vanale. Et kui see on nagu klassik, mis see esimene RuneScape, siis on mingi fucking Stone Age, või? 20 aastat. Okei, okay, see on ka Steamis 14. oktober 2020. Vot siis. Aitäh RuneScape nende mälestuste eest. Oli tore. Mitte isiklike mälestuste eest, aga nende teiste. Uh-huh. Enne veel, kui edasi liigume, siis Minecraft Earth panaksi kinni. Mis asi? Minecraft Earth. See on see Pokemon Go laadne Minecrafti mäng mobiilis. See oli ka mingi asi. See oli mingi asi. Kas see oli väljas juba? Või? See oli jah, 2019 oli vist mingi beetasse midagi sugest. Ha, ma olen isegi kuulnud selle. Jah, ma mäletan, ma sain kunagi selle Microsofti beta, siis oli see, et ma tahtsin installida seda. Ta ütles, et sorry, sa ei ole toetatud regioonis lappakotte. No. Ei, nüüd ta iljuti töötas, ma laadisin ta alla, panin korra tööle, ei mänginud ja ei pand kunagi uuesti tööle. Ja siis on siin stallisin. See on hea. Ja Epic Games ostis endale kaubanduskeskuse 95 miljoni eest. Et endal uus kontor. Et endal uus kontor teha. Ja siis Nintendo ostis ära Next Level Gamesi studios on see, kes teeb Luigi's Mansionit ja siis on teinud selle jalgpallimängu Marioga. Strikers või mis iganes. Okei. Okay. Mario Strikers. Mario Strikers, jah. Vot! Need olid uudised. Enne veel, kui me otsad kokku tõmbame, siis kuna meil on 300 saade, ja. 300 saadet on tehtud peaaegu, see ei ole veel lõppenud, aga põhimõtteliselt, siis teeme kiirelt selgeks, millised on 300 parimat mängu läbi aegade. Tulistame nii, kuidas torus tuleb. Kas see tuleb jälle järjekordselt see... mingi 4-tunnine saada? Ei, me teeme hästi kiiresti seda. No ma teen otsa lahti, number 300 RuneScape. Assassin's Creed Valhalla. Oi. Oota, 299 on Valhalla või? Ei, no see ja. Ei ole meie reast, ta ju okay. mänge paremuselt. ei. Tulevad. Nii, kuidas tuleb, nii on paremus. Okei. Far Cry 2. Far Cry 3. Oota, Far Cry, paneme 2, siis paneme 3. Ma panen siis Far Cry Primal. Primal, okei. Okay. Nelja võib ka panna, viite pole enam vaja panna. Viis on unustatud ja New Dawn samamoodi. Nii. Stalker. Milline neist? Clear Sky. Shadows of Chernobyl või mis ta oli see ala pealkiri? Esimese versiooni. Yeah. Yeah. Shadows of Chernobyl. Yeah. Yeah. Ja siis Golf Pripyat. Yeah. Issand jumal. Väga... Golf Pripyat. Golf Pripyat. Prip paneme siia. Mina paneks... Oota, see on see... Band of Brothers oli mäng või? Või oli see sari? See oli sari. Mis see oli see kredi? Sa mõtled seda... Jah, ma tean, mis sa mõtled. Jah, sa tulistas mingi. Brothers to Hell, ei. Brothers something. Brothers in Arms. Brothers in Arms, täpselt, jah. Need oli kolm tükki, üks oli Road to Hill 30 või mis ja. Oli. Ja. Siis oli... Panen üks, aga et... Kaks ja kolm ka siis. Ei, ärme nüüd niimoodi ka, see on... Ma saab, et see nimekirja päris kiiriselt täitnud, et on mingi pikka seere ette. Tee ikka... Nagu... Kõik Assassin's Creedid kohe kohe. Kaks... Mis asja, mida sa loetled? Mis seal kahe... Emmanuel. Uh-huh. Jaa, täpselt, jah. Lasersight Larry. Laser Larry. Mis on laser või? Laser Larry. Ma ei tea, mis ta oli. Laser. Pong, pane mina. Mis asi? Pong. Pong, jah. Battlefield. Battlefield, jah. Milline neist? 1942. Jah. Yeah. Kõige kutsum. 1942, tavai. Hea aastu. Painkiller. Painkiller, oi. Bulletstorm. Bioshock. Oo. Milline? Ma ütleks esimene. Okei. Okay. System Shock. System Shock ka, jah. Hakkab piitel. Thief, jah. Thief. Duke Nukem Forever. Just. Oi, Blin, see on ikka nii hea mäng. Yeah. See on päris hea mäng, jah. Land of the Babes. Panin Land of the Babes. Või 3D on tegelikult kõige parem nendest, muidugi. Ja paneme 3D. Teeme selle möönduse.
on nii erinevad mängud, see ja, sobib. Need on hästi erinevad mängud. Epic Destiny. Mickey. Ja, Epic. Destiny sobib ka, jah. Witcher. Vahet pole milline number. Kõik on head. Pane üks kuni kolm. ei saa niimoodi. No okei, okay, kolm siis. See ei käi niimoodi. Nägita võttis kõrge koha praegu Witchelt ära. Mis koht see nüüd oli üldse selle? 26 on, oleme niimoodi, okay, okay, tagantpoolt yeah, 26. Paneme siia The Crew. The Crew. Pane Crew 2 siis juba. Need for Speed Hot Pursuit. Sa mängisid seda, ma vaatsin. See uus siis. Jah. Yeah. Või remaster, ütleme. Life is Strange. Oh. Muidugi... Liss. Walking Dead. The Game. Teed siis üks. Yeah. Burnout Paradise. Oh. Paradiise. Siin hakkab neid tulema päris mõnuga. Mina ütleks selle peale Tetris 2. Hea valik. Ja järgmisena Golf NS-i peal. Okei, okay, nice. Space Invaders. Duck Hunt. Duck Hunt. Space Invaders. Samas auku läks. Duck Hunt. Väga hea. FIFA 2002. Miks ka mitte? Ma oleks seal FIFA 2007 pand. Ma oleks FIFA 2012 pand. Too late. Peate leidma selle jaoks parema koha. Formula 2006. F1 2006. F1 2006. Ma ei tea, kas see hea oli. Devil May Cry. Oo. Ütleks kolm. Nice, nice. Minu lemmik PlayStation 1 rallimäng WRC, see 2000 midagi versioon. 2000 midagi. 2001 vist oli. Ütleme, et on WRC 2001. Ja, see oli olnud numbrit minust jälle, see oli siis World Rally Championship. Ja... WRC oli lihtsalt esimene, oligi lihtsalt. Ja, Prince... oli esimene, siis... Prince of Persia originaal. Muidugi. Mortal Kombat 1. 1, okay. Tekken 3. Mitegi, et Mortal Kombat pane 2. Kaks oli nendes kõige kompu. No, sul on veel võimalik, aga okei, okay, ütleme, et üks on, kaks jääb siis siia tahapoole. Need on jätkult tahapool, tagapool. Red Dead Redemption 2. Dark Souls. Jaa, see soobi. Demon's Souls. Sekiro. Sekiro. Jesus Kristus. See on nii... Ghost of Tsushima. Tsushima. Mina ütleks selle peale Demon's Souls Remaster. Jah, ma olen, see on mislikum. Kõrgemal kohal kui originaal. Uncharted. Oo. Neli siis. Neli või? Tomb Raider. Uutes siis Tomb Raider esimese 2010. 2013. 2013, jah. Vanadest, ma ei tea, Tomb Raider 3 äkki või? Kolm oli nendest, jah, minu mõttes kõige ägedam. Ta oli kõige erinevam. Driver. Driver 1, oi blin. Pakun seda. Spider-Man PlayStation 1 peal. Ma mingisugune seda, see oli hea. Crash Bandicoot. Milline? Kõik. See ei käi nii, see jätkuvalt ei käi. Üks kuni kolm. See ei käi nii. Okei, kolm. Warped ühesõnaga. Medal of Honor 1. Allied Assault siis. Ei, see PlayStation 1 versioon. PS1 peal oli lihtsalt niisama. Ja. Oli või? Jah. No, seda ma ei tea. Spielberg. Spielberg, Dreamworks jama. Jah. See ilmselt oli mingi PC port, mis nägi siis väga siit. Ei, ma ei tea, ta nägi väga äge veel. Ma mängisin seda lõpmatuseni. Ghost Recon Future Soldier. No, jah. Jätkuvalt mäng, mida ma tahaks mängida. See on tegelikult päris uus. Ghost Recon Breakpoint. Kas see Xboxil töötab One'i peal? Võibolla, ma ei tea. See võis olla... backwards selles listis. Seda ma ei viitsi vaadata praegu kahe asja korraga. Ootan, ma mõtlen. NBA Street 2. Colin McRae Rally 2.0. Sobib. Richard Burns Rally. Gran Turismo 4. GTA 4. GTA 3. Kui ei, nüüd... tegelikult ei, GTA Vice City. Pane GTA 1, GTA 2, GTA 3, ei hakka tõra niimoodi tegema. See ei ole selline. Paneme GTA Vice City kolme asemale. Okay. Nii. Saints Row midagi. Midagi. Kolm. Uncharted Vita peal. Oi jumal. Aga Uncharted oli juba. Aga okay, Killzone 3. Killzone 3 oli neist parem minu mõelest küll. Fractured.
okei , okei . Manhunt . oo . ma tahtsin samas saavutada , Silent Hill . Silent Hill sobib , Silent Hill sobib väga hea . Metal Gear Solid 3 . MGS 3 . milline Resident Evil esimene siis või ? ma panin ühe praegu sulle , jah . oota , mis see , jumal küll , Sucker Punchi eelmine mäng . enne seda või ? Sucker Punchi eelmine mäng , mingi Death on Row lendab ringi seal . Infamous . jaa , Infamous . Second Son . jaa , paneks isegi selle . mitte , et Infamous 2 oleks halb olnud . Medieval . jah , jah . Hitman . nii , milline ? noh , selles suhtes , et 2016 . 2016 , jah . Doom 2016 . nüüd hakkame 2016 mängima , Jüri . Battlefield 1 . see oli ka 2016 . jaa , oli küll , jaa , sellepärast see , sellepärast see tuli siia . pane Metal Gear Solid 5 ka siiski sinna . Mario Brothers 2 . Super Mario Brothers siis . ma kirjutasin siia Mario Porsche , aga see on Mario kart 8 . Mario kart 8 . Mario kart 8 . Deluxe . Deluxe . et paneme , sina ütlesid enne , siis ütleme MK8 Deluxe ka , ma selle panen. Kui palju nad väga erinevad on ? mitte väga , aga üks on Wii U peal lihtsalt , see on naljakas . Super Smash Bros . jah . viimane , mitte see kõige viimane , aga see , mis mina mängisin . ma ei tea , millest sa mängisid . enne , kui need mingid uuemad variandid tulid . no Switchi oma või . Switchi oma , jah . Ultimate ongi viimane . Algu , okei . ei , mitte Switch . ei , siis Wii U peal siis . For Wii U on see . lihtsalt Wii U , Wii U oma . jaa , jah . see on aus , see on aus , ma arvan , ma , Carry on . aa , okei . Half-Life 2 . sobib , sobib , sobib . siin ei ole valesid vastuseid , välja arvatud siis , kui sa hakkad mugavust tekitama endale . CS , milline ? 1.6 . 1.6 , oi , oi , oi . see on väga . see peab sellest , sellest edetabelist sünnib artikkel , ma luban seda . Osu kurat . ma arvan , et sellest tuleb vihaseid kommentaare ka . kindlasti , aga jah . see , see edetabel ei kuulu vaidlustamisele . kurat , mul juba läks meelest ära . Papers, please . jah , kindlasti . World of Warcraft . WoW . Diablo 2 . Diablo 2 . Tuab . ai , jah . Teedor Alive 5 . 5 . Marvel versus Capcom 3 . Ultimate Alliance 3 saaks ka panna . Saaks , Marvel Ultimate Alliance 3 . ma loodan , et ma pärast tulevad need lühendid meelde . Destiny 2 . jaa . Tüüri võib teha , sest need on kaks mängu . no siis sa võid nagu , kui sa , if you space it out okay. reasonably ja , ja. Ja need on head mängud ka päriselt , siis võib . mis see oli , Bioshock Infinite , ütlesid sina või ? ei , ma ütlesin esimese osa okay. . teine Infinite on ka väga head mängud , nii et . ja esimese Bioshocki paneks ka siis . see on ammu juba okay. . see on juba . Train Station Renovation . Gears of War 3 . Gears 3 . jah , okei okay, , jah . Sex with Stalin . God of War . see uus siis . jah . isa simulaator . paneme siia PS4 . Shower with your dad . nii , et see , see koostöömäng Switchil , kus sa kokad on seal . Overcooked . Overcooked , jah . Yakuza 0 . Yakuza 0 . Dreams . Oi ma pole mänginud , ma ei saa pakkuda tegelikult . Terminaator Resistance . ei . see on mäng või ? jaa , see sai PlayStation 5 versiooni sai ka . What ? kogu maailm oli juba üllatunud . see oli ju mingi film , mingi nägane film või mingi , või ei, selle põhjal . mis iganes Terminaator . Resistance on FPS mäng , mis tehti nüüd eelmine aasta , aga ja. Viimase filmi nimi oli . mingi Salvation või mis ? võib-olla . ei , Salvation oli Terminator Movie . Terminator , mis ta oli , kuues või ? Genesis , kuues oli mingi Dark Fate . Dark Fate , okei okay. , pole ime , et ma ära unustasin . Transformers PS2 . sada mängu koos . Dragon Ball Kakarot . paneme sellist Kakarot . Small Soldiers . Toy Story 3 . Nice . oli vist sellest või oli teisest osast ? ei , oli küll , oli küll , oli küll . Kingdom Hearts . KH3 , Disney Infinity .
Oi, mahlane. Skylanders. Giants. Hyrule Warriors. Just Cause 2. Age of Calamity, siis Hyrule Warriors. Mad Max. Oota, panen siia Age, Just Cause 2 oli meil, Mad Max. Dragon Age Inquisition. DA Inquisition. Mass Effect 2. Effect 2, Batman Arkham Knight panen siia. Mm-hmm. Ah jah, meil. Resident Evil 2 remake. Res Evil 2 remake, siis siia paneksin Super Mario World. Mida ma nüüd lõpuks saan Switchi peal mängida veebruaris? Madden 09. Okei. Okay. Madden 12. Väga, jah, väga, ei, see on juba liiga riski. Uus Doom läks kirja, vana Doom läks ka? Ei. Eks siis 93 Doom? Jah. Doom OG. Jah, OG. Alien Isolation. Jah, kindlasti. See 50 Centi mängimise tegi. Kumnist. Skurat. Need on kaks. Ja neid on kaks. Ma olen mängid see... Blood on the Sand oli see teine. Siis ma mängin seda esimest just. 50 Cent game number üks siis. Yeah. Prince of Persia, Sands of Time. Sands... Oota. Pop Sands of Time. Last of Us. Nice. Väga hea, väga hea. Halo 2. Jah. Yeah. Horizon Zero Dawn. Siis ta on HZT. Mina ütleks selle peale. See kureti ma... Fucking no. Drive Club. Aga paneme Drive Clubi siia. Mul ei tulnud meelda. Mis see siin? Fucking... Sneaking paneme siia. Siin? See on see Burger Kingi mäng. Aga ei mõelda seda muidugi. Aga mis see meie paljastatagune eelmisest lemmikmäng oli see külgvaates... Ruuduline hästi kiire tempoga. Panen siia Thomas Was Alone vahepeal. Ma ei tea, mida sa mõtled. Disco Elysium. Meil kõigile meeldis, küll kui vaates slasher põhimõtteliselt. Hack and Slash. Dead Cells, jah. Mm-hmm. Väga Super hea. Super Meat Boy. Super Face. Meat. See oli vist juba. Ei olnud. Hades. Jaa. Mm-hmm. Orient the Will of the Wisps. Ori Will, siis... Sea of Thieves. Mis on see kuridi Isaac, see... Binding of Isaac, jah. Cloudpunk. Võibolla ei kuulnud kõike, mida Ragnar ütles. Sea of Thieves. Siis kerkis praegu ühe koha võrra. Black Flag. Mm-hmm. Ah, jah. Siis Arkham Origins. Mhm. Mõtlen hetke. Tetris, aga mitte see originaalne, vaid see, mis oli piraat versioon, see, kus ei olnud mitte nagu need ruudud, aga mingid jooned lihtsalt. Mm-hmm. Tetris NES Fake panen siia lihtsalt. Okay. Candy Crush. Amnesia, Dark Descent, Soma. Soma, Farming. Hollow Knight. Castlevania 2. Mm-hmm. Outlast. Rage 2. nice. Mulle meeldib, et sellised left field valikud. Ei, Rage 2 on tegelikult äge mängi. Lollipop Chainsaw. Mm-hmm. Kusjuures ma veits PC peal olen mänginud Rage 2. Üli nagu lahe mäng on nagu, selles suhtes, et story on sitta, aga nagu see mängitav on lihtsalt väga fun. Dead to Rights 2 eesti keeles. Sa vaid Dead Risingu ka, jah? Jah. Dead to Rights 2 eesti keeles. Jah, spetsiifiliselt eesti keeles. Dune. Aha. Jakusa 6 paneme siia. Command & Conqueror, need esimesed. Mhm. And see, jah. Lihtsalt CNC. Age of Empires. Jah. Heroes of Might and Magic 3. See Battle for Middle-earth. Loodas ringis see Battle for Middle-earth. Ma kuulsin Battlefield Middle-earth. Battle for Middle-earth. For Middle. Guild Wars 2. Killzone oli juba. Overwatch. Kolm oli. Overwatch.
Ah jah, see on ka mingi. Vapši, god damn. Firewatch. Firewatch, mm. Ja siis see Starcraft. Starcraft. Call of the Sea. Ja. Slay the Spire. Mm-hmm. Animal Crossing. New Leaf. Mm-hmm. Ace Attorney. Üks. Mis see oli? The Wonderful 100 või? Jah. The Wonderful 101 vist. 101, jah. Jah, täpselt sama. Siis Wolfenstein New Colossus. Ah jah, tõsi. Enemy Territory. Wolfenstein Enemy Territory, jah. Mm-hmm. Soft 2. Soldier Fortune 2. Üks oli tuusem. Soft 2 mängis näid muidugi multiplayerit. Fuck. Mindhunters. Deus Ex. Esimene. 2001. Rise of Triads. Sleeping Dogs. Trials. Mingi seeria, mingi osaselt. Rise of Triads. Trials. See on põhimõtteliselt on siuke tuumi. Panen siis HD lihtsalt. Okei. Okay. Ah, Rise of Triads, jah, tuleb meelda, sest oli... Rotna. Jah, jah, jah. See veebi mäng Delfis, kus sa seksisid naistega nende peale klikkides. Ah, jah, see oli see mingi... Delfi seksi mäng. Delfi seksi mäng. Mm-hmm. Meeride mingi kaklus oli ka ju Delfis. Meeride kaklus. Ma mäletan... Said vist Kallasega, said Savisaare. Seda ma ei tea, aga ma mäletan seda, kus sa said kellegi pildi pihta tulistada. Ah, see oli see Mart Laariga said ja Savisaare pildi. Jah, jah, see oli ka läge. See oli läge mäng. Noh, Test Drive. Valikud on palju. Kunagi oli. Test Drive, okei. Miniklipi kaks parimat mängu Heli Attack ja Egypt Rider. Mis asi? Nippleman. Nippleman. Ei, see oli New Grounds. Egypt Rider. Nagu Egiptuse sõitja, nii. Rider miniklip. Paneme siia lihtsalt lõppu. Escape from Butcher Bay. Mölkü. Mölkü? Jah. Mis see on? See on see füüsiline mäng. Ah. Escape from Butcher. Issand jumal, ma ei oska kirjuta ka, aga see on okei. Okay. Nagu Billy Butcher. Vaat. Billy Butcher, jah. Darksiders. Mm-hmm. Dark Souls 3. Heavy Rain. Opa, Heavy Rain, Twin Mirror. Detroit. Lihtsalt Detroit, terve Detroit. Become Human. Friday the 13th. Ah, jah. Milline neist? See, mis nüüd... See viimane me ongi kinni pandi. See, mis PS Plusis ka oli. Päev, see lihtsalt PS Plusi 2. Mis see oligi? The Game. Friday the 13th, NES. Oh. Among Us. Left 4 Dead 2. Left 4 Dead 2 on päris hea pakkumine. Cyberpunk 2077. Nice. Nice. See on hea. Overstep. Ja. Metal Gear Rising. Risk of Rain 2. Kuredi, mis see puslekas on, kus kon tulistab nooli, sülgab või mitte nooli, vaid kuredi kuule välja siis ta mingi siukses rõngas mingi z-tähega absoluutselt fuck frog game z zooma zooma on see Yoka Laili või mis see kuredi Yoka Laile The Witness mõnida Ah? The Witness. The Witness. Paneme The Witnessi. Dead Space 2. Red Alert 2. Siis võib panna Generalse ka. Command Conquer Generals. Mis oli täielik reboot sellele. Generals. Mis see first person nimi oli? Red Faction Armageddon. Renegade. Red Faction Armageddon, muidugi. Karmageddon 2. Watchmeni see beat'em up.
ja Scott Pilgrim versus Westing the World. Ja mingi hästi hästi pask mäng. Streets of Rage 4. Oota, Scott Pilgrim the World, see on siis 200 mängu täis. Street, mis oli? Streets of Rage 4. Streets of Rage 4. Crash Bandicoot oli juba. Ei. Ei, oli kolmas oli, Warped oli. Oli. Okei. Okay. Kolmas. Siis võib neljanda ka panna. Neljas on see viimene nüüd. Crash, paneme Crash 4. Spelunky 2. Children of Mortali või? Ei olnud. Ratchet and Clank. Opa! Mida mitmes. Ratchet and Clank seal on päris palju, jah? Yeah. Grim Fandango. Age of Booty. Vist oli? Ah, see oli siis, kui on kasutatud neid pealgi. Jah. Yeah. Up Your Arsenal ja sellised asjad. Yeah. Mis see? Grim Fandango. Ah, jah, muidugi. Mis iganes see kõrdi baas või baast, mis see PlayStation 2 peal on, kus sul on need eri puldid, kus sa saad valita. See on see trivia mäng. Baast, trivia ja PS2 paneme siia lihtsalt. SingStar. Just Dance. Just Dance. Just Dance, milline? Jackbox mingi viis. Vahet ei ole 2020. Paneme 2020, Jackbox. Kuus? Ma ei tea, seastatud või kaks tükki neid juba. Viimane kuus. Paneme kuus. Paneme kuus! Kuus on hea. Super Mario Odyssey. Nee. Legend of Zelda Breath of the Wild. Potv. Superhot. Superhot. Aga mis see kuredi Switchi eksklusiivikas oli see Astral Chain? Astral Chain? See on hüvi. The Last Guardian. Jah. Siis Platinum Aiko. Gamesilt veel ju see Bayonetta. Aiko, Bayonetta, Bloodborne. see on hea episood lihtsalt. Nüüd sa juba mõtlema nende peale, kas ma olen seda juba maininud või mitte. Esimene Red Dead Redemption. Ah, okei, okay. Hea muidugi. Kas Red Dead Undead Nightmare läheb eraldi? Gun panen siia veel. Katana Zero. Katana Zero. Gun Home. Ghost Runner. Ghost Runner. Jeppen Puh. Grindstone. Yakuza. Milline neist? 0 ja 6 on. 0. On olemas. Olemas peab. Paneme Like a Dragon siis sinna. Paneme Yakuza Like a Dragon. No nii, hakkab tulema. Enter the Matrix. Ah, jah. Tuli hea mäng tegelikult. Zone of the Enders 2. Hercules. Hercules ja Disney versioon, mis tegid sellest Disney. Nice, see oli väga hea mäng. Tarzan oli ka väga hea. Tarzan ja Lion PS1. King, fucking Lion King. Yeah, Lion yeah, King, paremisest. Ness, siis... Vak, mul oli enne mäng, mida ma tahtsin öelda, aga Spec Ops mitte The Line. Mingi üks või kaks. Ranger Elite. Ah, okei. Okay. Siis kui Spec Ops oli see seeri, kus oli ühe kuulib pihta. Crysis 2. Crysis 2. Paneme Lylat Wars. Rainbow Six Siege. Rainbow Six Siege. Pupk. Ah, jah. Fortnite. Monkey Island. Monkey, üks siis. Island, üks, Day of the Tentacle. Mis ta on? Thimbleweed või mis oli? Thimbleweed Park või? Oli Park või? Mis ta oli? Ütleme oli. South Park, Stick of Truth. Yeah. Night in the Woods on hea pakkumine. Stick of Truth, Night in the Woods, issand jumal, In the Woods. Mis see, kuulet see, TV edition tuli hirjuta välja? Kentucky Zero. Jah, yeah. Kentucky Route Zero. Ki Route Zero, Cadence of Hyrule. My Friend Pedro. See Hotline Miami. Hotline Miami. Sellele paneks ainult järgi San Andreas GTA. Pulli. Fucking Skyrim. Skyrim. Mina ütlen selle peale Pro Evolution Soccer 4. Fallout 3.
Neverwinter Nights. See on, milline meist? Selle, kallid kuulajad, selle osa võite vabalt skippida. esimene. Aha. Siis... Fallout Brotherhood of Steel. Baldur's Gate 2. Frostpunk. Jaa. Kas Warcraft on olnud? WoW oli. Aga Warcraft 2. Warcrafti tavaliselt ei ole. Kõik melu ei tehti. Mis see Frostpunki looja teimine mängu nimi oli? Bosnia... Herzegovina. Ei! see Bosnia piiramine. See Twilighti trivia mäng vii peal. Aha. Mitte Casualties of War, aga... Mis Travis'e mäng oli? No More Heroes? Jaa, no... No... Oota, no... Türa, No More Heroes. Üks. V-Play. Okei. Okay. V-Sports. Ja V-Tear, aga see ei ole üldse sellest seerest. Okay. Resident Evil 4. Klassika. Me hakkame liginema, me oleme top 40. No nii. Nüüd läheb raskeks, aga ei tohi mõelda väga palju. Burnout 3. Okei, okay, Burnout. Burnout Paradise. Oli juba. Last of Us 2? Ei ole olnud. Civilization 4. Civ 4? Eelmise aasta mäng Short Hike. Mingi artikkel oli ees või veri või Short Hike või sellest. Never Stop Sneaking. Fucking Bastion. Bastion, boy! Braid. No nii. Siseneme sellesse maailma jälle. Taaskord. Obskuursed, mitte obskuursed, aga... Balloon Fight. Control oli, jah? Control? Ära Wake, Max Payne. Kumb, milline? Ärme nüüd hakka... Mõlemad, siis. Ma delete elan veiksel juhul praegu. Mis asja? Me ei saa hakata, me ei ole niimoodi, et terve stuudio. Kõik stuudio looming alates aastast 93 kuni 2007. Aga hea DuckTales. DuckTales. Esimene või remake või milline? Esimene. Paneme siis OG. Sa praegu panid Max Payne siis? Ei pand kontrolli ainult. Okei. Okay. On parem Max Payne 3 siia. Pulli oli, eks? Pulli oli, jah. Fallout New Vegas. Jah. Oi, ma olen küll... Ta on chatides oli mainitud... 4 ja Vita. Ace Combat 7. Okay. Ace Combat 7? Tekken 3. See oli vist oli juba äkki. Ctrl F, Tekken. Tralja. Siis ma panen Tekken 7. See on peaaegu sama hea. One Killer Punch Man. Wow! Milline underdog story. One Punch Man murdis ennast praegu siia edetabelisse sisse. God damn. Tekkeniga lihtsalt tuli praegu meeldas. Mõtlesin Bandai Namco mängud, mis on fucking sitad. One Punch Man. AC2. Jeesus Kristus. Mingite hobbit oli ka või? Jaa. Hobbitest oli küll mäng minu arust. Oli küll, jah. Ma mäletan, et mingi Hobbiti mäng oli päris äge. Paneme ta Hobbit siis, jah. Ja no, Fellowship of the Ringist oli ka päris äge mäng, ma mäletan. Paneme mängu peaks ka paneme. Lotr Fellowship. Pane Lotr Star Wars. See, Lego Star Wars. Lego Star Wars, see on väga hea. On. Contender. Kahju, et ta nii vara... King of Fighters. 13. King of Fighters. Oli vist 13. Miks mitte? Quantum Break. Fucking, mul ei tule need, mul ei tea ainult pilte. Nii. See Marveli kaklusmäng, kus mingid väga veidrad... Rääkides seda... Asjad olid. Marveli kaklusmäng, See, mida esimese Xboxi peal, kuredi. Jaa, siis ma ei tea. Marvel... Aga sa võid vahepeal panna see Turtlesi kaklusmäng, mis NES-il oli. TMNT Fighters something.
Street Fighter 2 Turbo. Dead Rising 3. The Order 1980, mis iganes, 1886. Last of Us 2. Oli. Final Fantasy 13, ma ütlesin enne. Ei, ma ei mäleta, et oleks veel. Siis on Final Fantasy 13 see, mida ma tahan siia teda välisse lisada. Death Stranding. Ah jah, Death Stranding muidugi. See on hea, see on hea. Me ligineme. Me ligineme, oota. Jah, me top 10. Juba. Jah. Aga see pole endiselt järjestus jootsus. Ei, see, ei, ei no, see on tagurpidine järjestus. Kurat. On küll. Aga see, see peabki tulema niimoodi... Impulsiivselt, jah. Ja. Ma tahaks näha, mis esimene on. Kõige... Ah, Marvel Spider-Man oli või? Kes siis on nelja oma? Ei. Ah. Mis oli Burnout Legends oli, oli mis, mis need PSP variant? Dominator. Burnout Dominator on see, Dominator. Donkey Kong Tropical Freeze. Jaa. Nice. Väga hea mäng. Salt and Sanctuary. Ah. Mis oli see Return of the Obra Dinn või? Jah, ma otsin ka selle peale korra. Return of Obra Dinn. Watch Dogs, Legend. Issad, Legend. Kus teine mängit oli ka vähe, aga ma ei taha mainida, sest muidu see top künnes. Jah, jah, see on, oh, tõesti. Ma paraks, kus ma tagasi võtta saan? Mafia Wars. Mafia mängu mainisime või? Ei. Mafia 2? Või no, või Mafia 1 või? Päem kaks ila juba, ila juba. Tuli impulsiivselt. Impulsiivselt, jah. Ja. Nii, iga üks saab ühe veel. Üks hea mäng veel, mis pole mainitud. Palun, kõik, kes kaasa me mõtlevad, jätke enda top 300 kommentaarides. Võtab natuke aega. Half-Life 2 oli, eks? Jaa, oli küll, jah. See on hea mäng, keegi ilmselt ei mäleta seda mängu. No. See GameCube'i Lord of the Rings Return of the King. Return of the King. Nii, sinu oma lukus. Kas esimesena tuleb pähe lihtsalt? Boogerman. See siis? Super Nintendo seiklusmäng. Platformikas. Nüüd on see, et stress langib minu peale. A Pick and Flick Adventure on selle nimi. Genesis peale oli kesu. Ah, siis noh. A Pick and Flick, jah. Eks siis allane valida on siis kolm... Mina ütleks ühe mängu, mis oli Nintendo Wii peal. No nii. Ja selleks oli Super Mario Galaxy. Nice! Vau! Me jõudsime actually hea mänguni. 300 parimat mängu läbi aegade. Ma ei hakka neid ette lugema. Te saate neid lugeda hiljem level 1 veebist, aga top 10 on Super Mario Galaxy, Boogerman, A Pick and Flick Adventure, Lord of the Rings, Return of the King, Mafia 2, Mafia Wars, Watch Dogs Legion, Return of Obra Dinn, Salt and Sanctuary, Donkey Kong Tropical Freeze ja Burnout Dominator. Kõik tunduvad head väljad. Watch Dogs Legion. Woo! Nice. Me saime hakkama sellega, aitäh teile fantastilise 300 saate eest. Me näeme teiega juba järgmisel nädalal ja siis kunagi selles eri saates, kus me vaatame 300 ja räägime sellest. Ootame teie kommentaare 300. Ja jätke enda 300 mängu alla. Aitäh. Ja. Tšau. Tšau.